Malo. Malo, malo. Ang gulot kini. Malo ko ho ai do kalau pa mo mafana ko ni pa mo popo ki tau ngawe a honi te tau hoka tuleva ki e manat tu mo ova I he tai mini lo tonga ko ia te mai fana me aba me fakala Tulau mo ia piko fakala Kata mo ko ai whainga maria koe ni ke whakahoko atu ai katoanga koe ni ai manatu mo e ofa fitu iwa walu ni ma Kako kore ke uwhanga atu e ngai tara whakatap kakato oi panga I kata mo ko ai whainga maria koe ni koe konga uluaki e ki whaoha te whai koe ofa ia ai matapure tungi ko toto homa fish ta kundi loto le rei ke fama na tuaki ano ki foa ai tota we e fononga nga ko ikuna chiunia ko mautol mo wiloi ai tua loto ko tangata ia o ku fafu fonga ye o koen e toto homa fish ko panga e tolu afe ko pas mai kiai Lotonga ia Egnista Kauma tare kita Ofalayat ki ngai tau wako Api ko fala O gai o mau wha inga Ie I kare I Australia I New Zealand Vanuatu Kai pe foki ki tonga tabun Kau mau tui, o nau sia ba me e pe, ke ngā wela I o tau whai. Koe tuanga, e ngo ki whine motua, tau lunga, ai fitu iwa waru ni mā. Koe kokanga ia, ai whanau ba me kiwi, lisiate small. O kai pa mo e ngo tangata eki pātere. Ka piolani, ka kala, kau maa e poki, Augustino mo e tau ako. Pamore atu e tare kita kau ma mista ko na ma faingo apen ko to wa ko tori kuava mo vakaya tu pe kiai tonu pe gulau e ma fam hingo areva o ririu ki manatu mo ofa ke api ko fala fitu iva valu ni ma ko fasi o fa haka e ongo fine mo toani fa uia ba me I kare Tabe whanau tamai apini. Mate aki sefo papani. Kore atu ke MC ke tabe a tamai rewa. Malo atu ke se tuata pa mi kauta hakoni pa mi kolistutu ko ni oe manatu mo ofa. Fetu hiva valunima. Malo fau. Tai fasi. Wamana tu pega venga ko ahoni. Ko mafana pa mo fia. Ko mau teki ko selite taha. Boni be le au taka fonua. Tu pau mo e ki si be to lo fatai.
Kakoto veve me pak. Seuke. Malo se tuata. Pou ke tau ngawe ahoni, ba moi mafana. Mau pe ta mea. Ta mahano fasi. Poi fau fo o weni ke ka toa ngai ahoni. Ma mai to wako ko ni. Matak sefo no fo Salt Lake City ba me Amerika. Mo fanong ke tala no ai fasi. Oh wa. Mari. Seuke. Baka toki tuwang e pwede paskon ni tua. Owa. Ave ako. Mga lahon ko, longo ka, tuwanga. Ay kere tuwani. Yon ahia he tau mako tutuk koto bena na ukamata pe tunga koen paktau pia mo mafan eke berani tau te vito ki e pakau kau ka moe tutuko pa hitare kita wa ko ka moe panau tama ya ange ko ya mo kabe ko tau na ho Koyan peke tau whanau ka uleka koe kai koe pie mau ha mo lele kiloto kuat koe ako te velaia Ia koe mo whamoremore pe koe tu anga koe ne fitu hiva valunima. O ku mau whaki pea ke CEO ke whai ake hafua whatongia he kahauna. Malo. Whamalo atu. I he whaki o whakoia. He fia e taini CEO. Whamalo atu. Whamari koni ange ke whai whikau. Malo. Takia fia to mas masi. Tetapi Mustako, nama CEO untuk ngawal aku berianga. Lerenoa kama mas malanga ko korege ufamalmala tu hitalaf katap kakato o aptanga fifian. Tabi mo motuan ke ufahamahama tu fatongyan. O to wako fana me ifakala tahi babalnoa kita hiba balu nima. Ko kina tolu ene kau mau lakanga to wako ko ini. Ko pataloni ko paya lakalaka. Ko ia pena ku netaki mai to wako. Ko Palestini ko Paula Lolo Wakapuna ku nei Aotearoa. To ni Palestini ko me sui tuifua ku nei he kontinenti me Australia. Ko sea ku fefkau di Blot Samuel. Ko tahu panga ko toketa Williami Bao. Tokon tahu panga ko mumui muriki hamea. Sekali moyangi mo ofisa fetu taki ko nau pare tua.
Koe whakawhetai au ki tō wako koe ni whanawhana ola mei whakala a. Wau noa wau nima. Koe manatu meri e peia au e whakahingoa e tō wako ni. Ki he whanawhana mea lelei. Whanawhana whakaako. Na e whai he kaupure ako, kaumaa e kauwhai ako. O e tau wako ni me he walu noa ki he walu ni mā. Pea koe aho ni kua ola. Kua ola e whanawhana mea lelei ko ia e kauwhai ako pe me kua hiri. Tau mōni aia e taurea tonga ko tau anga e kua hiri ukai meri e lolo tongan. Pea kua otu mei whatai e he tau wako walu noa walu ni mā. Ai tau anga, ai kaupure ako, kaumaa e kauwhai ako. Pea mei he tau tahiwa walu noa ki he tahiwa walu ni mā. Ukai ko ha talai hanga mai e ni pe ha sandungua. Kai he tau wako ni o ki ai nau kau toketa. O ki ai nau kau whaifukau. O ki ai nau kau whakailonga whakaako. O ki ai nau kau taki ngā ue i he pureanga kau maa siasi me mo ngā he business tau taha. O ki ai ngā he tamai lelei mo ngā he whae lelei. I he loto whare o e whamiri, i he whonua, kau maa e siasi whoki. Whamore pe e matanga ka ui ato e tau wako ni he ku whanongo mai ak nau tolu pe a mehe ngā lua pe. Ia e ni he ku nau pekia, ka te uwhakahoko atu pe o hange ka hoku whekau. Pea mei he tohi tari ui o e kalasi taha, tahiwa walu noa ki he tahiwa walu ni mā, ko ki nau tolu e ni te ungao e atu a ki hono ui atu. Ko whine wheu ia ki kawa e fiafi, whine e wamaka, ko toni katoa, nau paretua, me sui tuifua, paula lolo wakapuna, pensio kautai, o sāresi tau whalere, ko ne pekia, kau iai aho no whamanatu, ku mea mai pia mo e whamiri, ko e pāngai tahawhe. Samuela Lomori, taitusi sereti, tolo aloa manu, te vita halafihi, te ukawa awehe kite, whaosirea la tunibulu, kawa manu la yatea, paya afungia, siwaki sefo, te tu ufungarei, kulakina akau, ilipere waisere, pauri tariauri, sailosi amone, tipulot saamiu, riamivao, paya lakalaka, koe pataloni ia, ni mareti tuyono, asaloni angitoa, Loresio Mateo kone pekia, Penny Hamoa kone pekia, koe whanau whewhine. Mola tamahe kone pekia, Nancy Tuyono, Seneti Tongilawa, Winnie Tuiwai, Katisa Piu, Whawiki Pahulu, Liri Tuifua, Siese Halapi Api, Lupe Whangpo, Ana Tariauri, Ana Ise Muriki Hamea, Ana Waisere, Leini Toketa, Katarina Latu, Rebecca Rea Penny, Lupe Halafihi, Mata Sepesi, Maria Fonofehi, Une Pekia, Ena Silo Amanu, Frastau Purikuvea, Hina Mafu, Ilaise Tapueluelu, Karesita Tuifua, Christina Vi, Mere Mahina, Mumui, Muriki Hamea, Mo Alisi Siaki, Une Pekia. Nere noa, koe ki whinotoa ua amanaki e ne whahoko e tālunga e tau wakoni. Koe mokopuna peia o tupautoa. Ka koe tuanga o e taine taulunga. Uloto e tau wakoni, presteni kau maano kau wako. Ke fuaki atu ia ma e CEO o e potngau e ako a e pure anga. Ko e tekteki o e tālunga, ko e pāanga e uamano. Ali e. Whambe ke whakahoko atu ai pē, na e whai a e tō akau i he aho tō prilulu. Pena e lawa mai ai a e toke tā kau maa e kau wako, whanawhanaola me i whakalaa tahi wau noa, tahi wau ni mā. O tō e nau fuhei lawa. E whakaola ia i he tahine CEO. Pena ia i pia mohono tuu anga o i ki fuhei lala na e tohi a tobre lulu ko e pāanga e tahawhi.
Katoa ai ofa ko ia to wako whanawhanaola tai waunoa tai waunima. Fuaki ko toa tu ia. Ki he langa ngā aue, pia moe visoni ngā aue e pure ako pau mai ako loloto ngā. Ofalahi atu. Tā whasi. Ka moe whamaranga maari ko whai kau. Ka koe tā ai e kau. Ako tutuku. E takai holo ai takai whai kau. Ka moe whanau. Rotonga kai kira tau. Me ai heni. Leo no fupei Omalola hiatu. Omalola ke fai kau pa mo to wa ko ko ni o fana ola pa mi fala a i he fia pa mo ma fana holi. Fa mole pe te ria pe usio ke tau kaimi pa ko panaki mo sa pa te ko ko le atu ke ngai to wa ko malo pe mo ma fana ka al ko to pe tau fatongia e a holi.
ngā hilisi ka pau e tala pe ho mō mawhana ahoni o toi whakalau e ngā hingoa te ria pe kau kei toi lahi au pito ki he tau ngā ue ahoni whakamole mole whai ngā maari e ko ni a veia ki he to wako koe ni ko e forever young and beautiful ko ki nau tolu he kamata mai e tau katoa ngā o nau toki whai ngā maari e ni malo Whamalo tru peheke ko e tuanga o e whana ola mi whakala a ko fuakia he tari ki tā ko pamai eik minister ko Honorable Hokau Meriku, whamalo atu e tokai, malo e whakaofa. Te noa, malo. Kore peke o whakamalu atu. I he ngahi tala whakatapu na e au whaki ake kamataanga e whianga e aon. E rā moki mautolo tō wako koe ni o e fitu wha ki he fitu hiwa. E mau whakafofonga atu ha fia. Kau hi koe ki api eni hange koe ngahi manatu merie. Nei whai e lau taha ua tolube mo APC. Hange koe aku mou mea atu ki he pena. Koe tō wako e koe ni nai pehe peia. Nai forever be. E kai ngatai nai fu beautiful o pito. Ia i kai koia pe neo e nau fotu pe ia hone ka na mau ki iang. I he taimi koe pe na mau ki atamai lere iang. Take ko fala ya tu he ngahi to ako fa ke minister ako kai uma e CEO pe be ke ka ufafe. Ko e ngahi o fa ko ya o e ahone ki he katoanga o ahone o ki tau taiwa fitfa. O ko tapa mai e ngahi feitu keke. I kare kai uma asleria kai uma nusila. Hange ko ya kumumi ai ko si o atu pe ia i he pes Facebook ai kulupu ko ini. E a kono moni ko longo ka to ga honi pa ko kapau te to fa matala ya honi e te tau polo tu tau tolu hina bongbong. Ko ya ko fia lahi ke fa ho ko atu. O ko omia e o falahi be me ia nau tolu be me to wako ko ni be me asleria be ki Amerika be ki New Zealand ke mo tolu ko to ape ai ngahi to wako ko tau I api ko fakala ia hon ko to wako ko ni ho ko ngahi fakala na fai atu ia ipe ka fai kau ia be mo e puriako o e tau ko hiri oh God. Io ko ke ti lo tu lele e to wako ko ni na I he Tonga High School. Ko ni ko to wako ya ko ni. Be kai ko ya be ko ai be mo ngahi fahinga ku na tu ki mo ai he to wako ko ni. Ka ku mau fefia bito ke mau mafana ya honi e tau kau fata mo ngahi to wako. Ko to ta kon fa e mau tau lunga. O e whanau tama pe ia o e tō wako ko ni. Ia iene pe he, e oange ki he puriako ko ia o e tau kōsi o ke ti lotu lelei ke nehanga whakahoko atu a e kau pe kia. E mau tō wako ko manatu pe e hange ko e ngahi lawe. Mbalo pe kunau heni ki tau kau ngā whiwhia whatahi a honi. Malo. Te hufanga atu pe I he tala whakatapu kua whaki he pangaini. Kai ke toi whakaloloa, neongo ko e whakaamu ia ai ngahi kupu. Pea me he ngahi whanua muri. Ka e tuku pe ia ke mautoki wakai kotoa pe ki ai I he PSC. Kai tuku pe mua ke whakalau atu eik minister, pea mo CEO, a si whaahinga kua tō tau I he too much forever young and beautiful. Aia o iai ai toko hongo fulma tolu. Ko kinau tolu ni ke iri tongi lava, e tuate vei mau, pio ngungu tau, e merine mahe, Simone Kauhala, Simone Muasika, aho fitu sili, tau fatofua lelea, mounga elangi leone, Linta Kepu, Felicita Papa, Visa Lawaki, pea moheta tu ifua. Ko ki nau tolu ni kua nau tō tau I he tō uko ni, fit whaake fitu hiva.
Pe ku ia ai whakamalo atu, ne ongo kua maulolo ai aho, pe ko e whakamalo atu ia me fituiva. Malo ange ko tau tala ko aho ni fo ko aho la. Ko aho beni o tau tai ko tau tai ko tau tai se ni te fai aho ni. Pe ko taha ko ni tau lunga aho ni. Ko taha ni o ngahi tau lunga. Pe ko langi o aho ni ku pe he tanga silanga kari mo fakala. Mo futoa ko uoleva. Rika tapu mo tataka mo tonga. Ko te avea he te ewa. Apiko alere uta watulova aho ofa fai mua aho ta fatongia DJ toko imai ho maufasi malo Fa malo tre noa te mai taulunga ko ni kui he mara fai va ho ni ta mai ta mea teki taulunga taki lua mano pangai wa mano malo wa mano he te pire kau ke o mai pe nau teki te ka ke o si mai ta mea o sen bia hoko mai o wa kulu bia whangalongonoa GPS Samoa Pua Torinofo, kau tai loa e walufa waluhiva. Kau tai loa walufa waluhiva ko hao mai nau taki, te olo siao hai. Ko nau tolu te nawanga o teu i ai tunga fuka. Whamaloat ki he tau koia, whamaloat i loto vera mawhana, te mohanga o teu i tunga fuka. Whamaloat tu. Ai hono esi pia mono teu, toa kau kakala. Whamaloat Te ta whaere ta mea. Puana la honoa ia,
Mafakala hoko mare tai mini pas mai matanga ke taulunga ko ni fangi tamai ki ko ni botalavo ko na uri wat pe pangai famalo de fa balelahi ore vamos fala como tai mien setaita ofisa ko ke ne fa ko atu famalo de taulunga famalo mafan ko la mai mo to kita tanya oponoa ke kau fata to wa ko ni na kau foki la ko ya pin fa fi be fa ma fana ai bakat ke te mo tolu e howani ko te to la pe ta ngahi fa me ite fa pe ke to wange ko ni hiri be ai fa me ite ko ni hoko mai dewa ai fa me ite on hoko o akulu Kata kimua DJ ai mai ka loto ke lea famol mole. Ayo foka maui. Ono valu fitu fa ke mau fai hapatongia I au mahu inga koe lele noa koe aho paka historia en pe au to o ai ho mau loto ai to wako koe ni koe talaka to anga ai eki nai talaka vale aho ni lele noa koe to wako koe ni talaka vale koe to wako koe ni mehe kolo keke amusia motolo tataka motonga amusia motolo talaka to anga to wako koe ni talake tonga talake toke lau hihifo hahake mama ni katoa iyo kai fefe taulanga ko ifea ogia yai fefine CEO wa kolo kakala lele noa koe ahon ko mau fatu ta to wako koe ni koe omo haunga ek minista fie takuloto iubi pohoe owa koloa tau maya eto ai ha au pe he ikai seke lena ko hono kai onaya ona vale fitu fa aho tuwe aho fie okuyai akau fai fekau okuyai ai toketa okuyai akau mata ito okuyai atoritori okuyai aodi okuyai mami mi dos mi okuyai sikau frapaya ye ot muri Pataloni Amerika Samson Moala Liliani moi Tehina CEO now offer my hair haun ke fra ko ma fatongia Pataloni Steven Mori takeke wilo wia e alo fai ka kole wilo na mamari pe ka leongo ya alo fai ka beseria kataran Steven Mori
leo ngoya na ta ulua fia e Australia he mau to wa ko le ofo mai fo kau kai ke tau tue pe ai Mali. pe mo losa va tu ve mo e kangalu nau ofa aku hen kono sila Sullivan malu lu sele lo pegi mo toenga ko to ho mau to wa ko ofa aku hen i api ko fala o ate mo fa kasi etau iheni mo ekimilista Mali. sapate kono kai onaya iyo ekimilista ko meno kui si pesi lo fatai Seuke. ko ve me paki ai ka kai o kolo kakala ofa tu tau tu maman Tata vasta mea. tahine tau olunga ko Palestine lo ataha ko mamani fefile ko alo pamanu kono moko punai Palestine atonga folaman kata ki maiki he tu ko fai kava kata ki maiki he kau fia he ko loto mama ko ai ta ho tau fasi pe o tau fasi si ai kono ayo dai Lahi. Kalau kami bela, ada bela itu aku. Kita usko to kita tolong tapi kami. Oke dengan mama ya dia pin kota di sekolah kita wang kita dah. Ini dia mama. Ini manusia yang itu aku. Akhirnya dia tidak boleh panggil bapak guru. Malo te taulunga, malo mafana. Malo, o kuihenia tulona fonua, koi hoaya o sosaia fonua I Australia. O kuiheni mo Leonidas Dr. Leonidas Hoponoa, koi fohani o suli, Hoponoa na toketa I tatamotongani. O kuiai pea mo seta koloa matangi ko pule lahia o pex exhibit eveitongo fele ko tau ia nia kulava me o ai moliliani moi I Amerika ko nesi pule ia ki Salt Lake City katoa hooray ko mau kisila ko ofa ia to bui mai ai seke hono tolu
ai ikare pako mau ki ina si Malo, ki malo. paanga pe e tau Owa wakulu ene kukina loto. Loto ngau teu owa wakulu. O whampe ke whakaongo atu e ngai whika koe ni kuta os whanonga mai ai. O whie whanonga mai ki ai a ki nau tolu. Oh, koe ki tua ke ni ataha ko ta finga a tui fua ko fu fale ngai vai lai ta pe ya ko I ha te ho. Oh, no valu fitu faya pa ko hen mo mau pule ako I he Lia Hana High School. Yo. Paku yai mo mau tokan pule ako I he Tonga High School. Siuti di whakatau. Pamo pule ako Lia Hana Fatafehi. Malo, malo. Fifita. Kole atu koe ngai. Toko ni eni mo ngai to wako eni na nau toko ni mai ke tau ngawe ahoni. Kole whakamole mole atu pe ke ngai to wako koe ke whakasi isi ma whana pe o mi pe whainga maari e te ria pe tau taimi whakamole mole ngai to wako. O ki nau tolu eni kuo si whanonga mai e tau ngai taulunga. Koe toko ni ba moe ofa na e whai ba me he apiako tabun chiriva. E ako teu tabun chiriva. O whenga koto e ofa ko ia ba moe paanga e whamano ma hiwange au fitu noa. Apea ko teu tāpun siriwa ia, whenga moe whamano ma hiwange au fitu noa. Ko e whakamanatu a maheriki o ba mo leisi, o whenga koto e ofa ko ia ba moe paanga e tahamano ma uange au nima taha. Tahamano ma uange au nima taha. Ko e tō wako whangalongo noa, whenga kotoa e ofa ko ia ba moe paanga, e ono afe tolunge au ua fulu maa wha. Fitu ua, fitu ia. Kona ke tāmea. Tahe taimini. Atak tāmea. Kona tu he o baba kulu he nau Palestini ke whakato mai ki whatongia koe ni. O kai kaupeki ai he to uako koe ni o baba kulu a walu taha walu ono una whaambeke whaongo atu. Siori kautai, I kanikari, Filipe Lokosuka, Williami Mohetau, I Kunamaka, Materiano Tupou, Piamo Kristina Togeta. Whaingo mai e o baba kulu e lawaka kefu, Piami Amerika, ko Palestini ko sirve nusi taimani, taipanga ko tui lolo tari auri koka, pamo eskelitari ko whanonga wainga kautai. Ko yangi ko tonga fotofiri. Ko tek na taulunga ko panga tamano. Pas mai, tamai tamea. O baba kulu. Ko pas taulunga ko o baba kulu pe. Ana to me ai ko o baba kulu ai pe. Pamalo mafana. Pamalo pameite. Me aine tadai minister ko. Ko Ameriku. Faz taulunga ko ni. E fatu e motua vai tamata, e motua ni. O sosu ala waktu. Ini ikare. Mari baba kulu. Mali. Mari hata. Malo ke Palestini. Indonesia Taimani. Kaipanga. Lolo Koka. Sekali punawa ina kautai. Moyangi fotofiri. Kau memi fotope. Itongandi. Di ikare bumi Amerika. Kangalu bumi Australia. Kiwi bumi Indonesia. Kamu fefua ngai funua. Kamu tama mai. Atau wako dituko ya pili. Itu wako ko ini oma makulu. Kamu ofa kia dong ahon. Kamafana bapa fefia pola ni bako bufai. Kutu ikai ngalo. Ikai ngalo itu ada minister ko.
Ika ngalo tari kita ko alang ta ko mo fai ba fatogia e pura nga uno to I pomona ko e ako tupo e fodwa. Ko ta wa ho ni. Ika tu mai fa ko fatogia. Fa mala le noa. Kai nga tungi, kai nga kali walu. Kau kau fata ya ho ni. Kai nga tu pe yake. O mo mata ka fa ko fatogia ni. Lo to bela mafana. Kau kau fata Palestina ko me al piloto. Kasi ko silve nusi. Malo mo ay tokoni, malo mo ay ofa. Alfa mafana ini. Kaya ho. Awe ahon. Kaya manat beliau. Kodui. O kaya dahil mo ahon. Kau kata ko tabi. Sekarang ko fotobia ko ni. Mani. Wala ko mo hakalan ito. Pamalo to. Pamalo ka kasi. Pamalo ka ta. Pavo hatena, pavo hatantao Pamalo at ki kau ta tutuk ko ni pamalo apito e pou ki rau ngawe ahoni ki kau ngwa tu tau ngai fika ko ni ko e famana tu e pulea ko malolo ko fangatu alelea fe unga gato e mo paanga e ono afe te au ono ngofulu mafitu ono afe te au ono fitu o ofa e pa mo manatu melie ke taho e kau pulea ko apini Omaro lahi atu ofa lahi. Koe fupua ko tali whekau, whiunga kotoa e ofa ko iaba mo e paanga e tolu afe. Fupua ko tali whekau ki whakalaa. Te tau hoko atu lewa. Mau e whangalongonoa, valua valfit kiloto. Ai! Te tau hoko atu ke whangalongonoa. Tuka atoa. Pamanata te ki ki ngai hoa o te ko tama ku sulan mata ku tu ke ki ilalo ai ko ke de mana tu e ko ke de ilo e ya ba ke sulan mata fa fa ai no kai ki mo re ko ni paga o mai ko re peke u fanga to tala malo fo no pa melotu fata puki ek minister ka o masi o Puria korea hona mo tau ko tope kau faiako. Whakatapu atu ki he lautohi mua hono kotoa ia te ki mautolu. Ki mua ke uhanga whakamatala ia te ho mau hingoa. Ko tau mua whakaapa atu ki he uluaki whangalongo noa. Paku mau puno wat ka te ki mautolu. Mo kataki whangalongo noa mo tau ka mau whalongoa a ki mautolu. Pepe ko si mui ko fa papa fai ko fa papa ya ke ko lauto hi mua. CEO minister kau puriako. Ko ki to wa ko ni ki to wa ko masiva. Pe ko mau tolu pena. To nga pena to ngani to nga na i muri ko toa. Amerika okay ya akirele. Tito paseka mo to nga. Australia ya tau amone. Hai terensia kalau matangi mo toenga na tau ga seria fa no pe kapati fa matala te tau to loloa na au ke tawa sa pate nu sila o kia te vita tonga kau ma se mesa nus
mo kina utoko to pe kinusila ko ki mau tolu tongani o kia e Palestini ko ia na ne mau ho mau tau surati katoa ko Palestini ho mau tau ko ia ne mau tau pa ko Palestini te ki mau tolu ko mau tau olunga o kia e ki hiva uhage ko hiva ko pe ai ngau ke loto fa tatau ke lawa e poto ko hiva ko ni ki mo ke tate mau talungani ko ki hiva ko ni ko fa upe mo to ko ni fa le atu mai ka ko mo puna va toi ka ko loto fa papa ai no to ko to pe ka puna ke mu ya tu yalo ka ma nus patoi o malanga mo to ko to pe ko mo mea ye kau punake iloa ho tau koloni malukawa so fer kakala ko fa papa ka te ki mondolo ko ki fa utu ako ni ko fa upe yo talanoa ki ako talanoa ki ho mahingoa talanoa ki CEO ke talanoa ki matanga o tau ki kolo masivani ula kolo mua ko taki atalungani fenga mo panga e wa mano ono afe pas makiai o teke ose teke ia tok fasa te si mai matonga ai panga me afa mai memori malo kole ke u hoko atu ai pe ye fatap ko o sa hoko atu he to kon Palestino mau gito wako ka fa hoko atu e konga e mau fa ko e ulokia ko fo o go ni amanake langa ko e kapau ya olo ke ni ma e whakamata pa fo o quality lelei menusi la ya to wako ko ni fa fufua ke panga tahamano to ia mo panga tahamano fa fo mai pe to kon ke to wako ko ni ko whakamana tu ya salome pe mo viriami amone ko whakahoko mai me atalatau pe mo ria amone mo fanau ko ia pe malo ka tai mai ya tau fasi Tatamia Famalot gitu kon Palestini pege tau kami akan mai kau talua mari Ai fala noa, kai babalua, kai babatitu, babota mieti. Oai fasi ia tawa ho. Tutu mai pe. Kata fabe ite, tawa ho e. Hai te lau, ai na peri ka tawa pe. Kai ho tau ke ni. Babalua tu, babalua. Kalau si fa sali, veia. Veni, não rola rola então lá cá para lá para. Como por la
Mari tahu am siya mo sa ako fas lang ya como una ita wala mana tu belo ya tu wala ako wala ba vamos como no va kala wala ako wala ba mari malo mabento ko frati la fan fan ko be fa kita fasia oh ko fa ahoni mama la tuayo tai la kau api dia wai na ni la terie ufaga mala kata mari tu rumah mari lai kau ini bukan kata tu kana apa masalah la pula tunggu dah berkali baru saya yo Alika Mari tahu rumah fotonya malu teke faham betul mama lola ya tu lo tu Malo mafana. Koko atu ki he pua tolinofo. Kamaro la het kita olunga koni ai toa kokoni. Taimi ene o pua tolinofo. Pua tolinofo. Loto. Fatulo watu. Loto. Tuma. Fatulo watu. Koe ki tokoni endia. Koe lea pe foki ai eki mama fafalang pau ki te ruak talango fua ki ai. Ko tok mau me pene ki tokoni. Ko ki tokoni me Amerika he ngo anti koen ko senis lau taimi wakalahi. Pe a mo melevea lau taimi a masio ko na ki ofa mai pe ko pangata hafe. Kaike ko taimi ne pua tolinofo. Loto! Ko masirini ki heni. Ko fe kau ta olu ai pua tolinofo ko to mo to tam talungan ka te hamo wiga motol prem gato loto como facie ni ka Loto. Un mai ke ma. tamea Oreva tamea. oyo te taimpe va ve ofisa kolo Fafalang lang. malo ofisa kolo Uno fo pehe ko me a fa ta la noai. Neo ngoi mau toko si fe a vale. Ko me a fa ta la noai a honi. Koe tō wako eni, ai ki ofisa kolo feifei a ware. Ka kohono mea, seke talango fua. Tō wako, lalo! Olunga! Whamole o te tawha sisi, wehano talanoa ona. Mo whanonga a hon ko ha talanoa pua tolinofo. Na mau ki tolo e mautole ki ni mafe he mo ki tahamano ni mafe. Wa honi wa ki tutuni a mautolu. Te pile.
He kai te mo wala ka haseni te haon ko seni te atu atu. Ko tek te ki e. Tahinda lunga me ape o tuki he. Kai ke tau lau fika. Ko fe unga hito ka toa he ni. E toki ui maa nai. Ko whakapale koe ni. Ko e katoa koe tolongia he ni. Tapu ke ko pure foki he koloni. Tapu ke mau taufi haki leka he ni. Tapu ke mau taufi. O te mau tānaki haseniti mea mau tolu he ni. He koe mea nai na mo whea mau e mea koe nā. E toki whakahaa nai pa mo toki longo ka toki ai. Koia! Vave Visakolo. Minista! Koe mea ho mea toa mui mai. O na asi hareka Ko mea kiloto, peheni tau toki alu pehe ke fiu. Toki whaka pehe ke fiu. Malo o whatu, tā mai whas. Malo Visakolo. Tata mea. Malo tika Visakolo, pamoi ko wako koin ko pua tolino fo. Malo mafana, malo fia. Koe ofa pa me to wako ko ia pule o to koula. Feunga ko to ofa ko ia pa mo panga tahamano lima fe fange a wono tolu. Pule o to koula ia. Koe ofa pa me he manatu mo ofa, feunga ko to ofa pa me manatu mo ofa to wako ko ia. Pa mo panga e tahamano wa fe wange au tahanima. Tahamano wa fe wange au tahanima. Poko atu ke kau tai loa tai mini. Teu mai rechi ki ai. Ki hu mamare me ka tate fasi. Ki nga wawe mai pe vae.
Patapan ke mista ako. Pag-Amerik. Ke kalikita ako. Kau kau ke famal-malo atu he tala patap kakato. Rapo fala a. Tagi mafana he ho koen. Koe fia hoan. Ke whakahato ai ki tau koen. Pak mou lawe ke pe. Ai huafa tau koen koe kau tai loa. Kua lava atu e ngahi tau iloa. Pea toi mai mo ngahi tau iloa pea me he tua e kau kosmui. Kai tupe mo ke mau whawhongat he ahoni. Whampen na kei heni holo a ki poko. Nai tata alunga ahoen mo ne papa. Kai lau tau kua ke whakahingoa e fupua. So ke tamakana i mui koe ni hoko he talunga. Kapak motor ko tau pe tamutongan na o moilo tamako e tamai ulofo mo panga o tau koloni. Kau ke aia tan. Kau hile ko set koe ni. Koe mau tek-tek ke mau talunga mawhana he a hoa koe ni whawhongai katoa ki mau tolu. Mo toenga o e ako mau kei moirelei ko toa pe. O mau whewa katoa mo toko fit mo full mawhit. La mo ve te atu mamani. Koe tek-tek o talunga kau tai loa. Koe fitu mano, fitu afe. Hola ngea. Pamole. Koe fika telefoni ia. Tatai whamai matu ku furi ke hei e mea ia. Koe tek-tek o kau tai loa koe tā mano malo. Malo te olsia. Aua. Kau tai loa kau. Teu itu ngapuka. Mari semua. Aua. Sia mua, mame anu lai kuoka, kuali lanu mata, mo vali kuna, te aku, mo papa kula, ile atu ako endesi, Teu mai taimini ke kau tai loa. Teu mai reci. Papi ke kau tau pomanatu nai toa ko ki bui ko toa ko. Ai faru anatula. Me oche nai toa ko matua. Ai otumua. Ke toi la he kau tai ni ko ako. Ono fatunga motua. Kata ke kau leka kon loto, kata ke kau leka. Mari kata lunga, mari kata beki. Kau leka motu ai tai mini yo kumea apa lagi. Ke kau kafe. Kata yo. Udah tahu lah. Mari katoa ya. Malo lah ya tu. Ok PHP kau tak iloa iya. Malo kau leka mau kata kia tu gitu ake ngai perpale. Abi ko fala mo mana tu ofa tu wa ko ni hiwa fitu. Wa fe mawa ke na upekia fa mana tu na upekia ko ake salao pa mo mai fa kaua. Ko panga to lo fe ni mangiau. Kama na ki foi fasipe ki konga fasipe. Kama mai. Karia, ulo ka mini. Yo, o pasina na. Tama kina na umai des. Owa. Koya. Kaya ako pa. O pega me diloto na kuwa me ko sa kasi. Malo mafana. Malo to koni. Kaya haofa pakatali ya hon. Tukapanga ta. Pangawa. Kago ofa. Ano ka nawa may kiloto.
kata ko Red Sea ni taimini mo kata ki ko mo taimini. Taima fase Red Sea DJ. Karia ana fase na fasi. Fai mo mo unu mai kiloto karia kai hu Red Sea. Ngawe lone fai mo foko tu e toko iloto. Halo DJ. Kore ke uhufanga tu ngai tala whakatap ko tope ko Oceano Afaki. Kaya tāmua mo koe mo tua koe ni ke whakakato mau whatongia ke tupua koe. Na saat ke mahata koe matatangi. Wisa si api ko whakalaa ko hoto lata anga. Kamataanga mo whakawai o poto whakata mai. Hoko ko whare mama o lotu mo ako. Ko taki mama o tau mo aola. Wisa te ke ngalo a fe. Ai feo hi maa whana. Hangeo o hi tama. Ko aho eni o vare i a tama. Hoko ko whae fita o ofa whakatoko ua. Pea hoko ho whana o la. O hange ne tau tā koto pe hake te taha. Koe aho e ke tue, mo mawawa. Pea koe aho e tau aki tangata. Pea koho tau tala ia, whanau tama e api ko whakala a. Tama, tue foe. Koe aho ku makehe, ai tangi ai whaege ne whanau tama. Ke tue foa, ke whai e tokoni koe uhi. Koe hako tupu e whanau a whakamokopuna tungi. Ko ki mau tolu e ni tau ako e walu ni mahiwa noa. Whakamore. Ka whakawhe mau whai ako kalasiono o kune iheni. Ke hoko ko whakalangi mua ko fifita mai whanga. Whakamore, hata ke ato at mohono sea kene mea pia i mei mui he. Tahine taulunga. O kuiloha mau tou, e whakahingoa ia koe Red Sea. Pe koe taha pe ka veinga e mau iheni, koe manatu ofa. O kui kaike mau iheni koe panga. E kaike mau iheni koe hawhekau. Ka koe mau iheni koe ofa. Ki api, nana mua ai ki mau tolu. Ke mau ilo taha mo e ua mo ilo, I love you, mo mau e mau ngahi hoa. Kamata e mau wheo hi. Tau mua ia e mau hau ki heni. Na mau whenga ke mau rea i e ofa. Whakataha i e ofa. Fuaki e ofa aini ko mau whai aho koe ni. Ui kai te mau pore a mea mau masiva. Ka mau ilo ku mau lau e kau pia mau kau he lau. Ko tumu e ofa ne mau lawa to wha tuku matalea kau si kau peki aneu. Fe si teki te mau iheni mo ia ko panga peta. Ko mau taina ta alunga ko se piu ta kulu. Ko talo e mau hu, mo ne mista alunga me kasta ke kalasiono. Ke ofefene fu alupe, kai pehe ke alope te kulu. More. Taina CEO kai pehe ke komite PDA mo kau fai ako mo pure ako. Panga peta e mau teki. Lava falukunga one, tokoni ke whakabaya ke api. Ke malu e whanau, tamai mau fasi.
wa malo la he tu ke rechi e ma fa na ko fa e o tani Whakamole pe whakaloloa o te aiki tau tui whasisi a koe ni. Ko la vei whana mai tau paanga, ko mao stahai ko ua mano waluafi. Ko talangi, tau ene tolu noa. Hame wake a wake iua koe ke tolu mano ke whamanatua ke tau tolu noa tau mawai me api koe ni. Toi tama whasi, heke ilo to resi! Tata mea! Awa! Mami, ¿tú eres tu involucrar? Ajá, ¿y por qué tú querías que yo me involucrara? Adiós, mami. A mí me gusta el sonido que suena así. ¿Cómo? Cachaplac, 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 cachaplac. Cheque Rexy! Cheque Rexy! Marie, Marie! Owa, owa! Oye, soy a cantar ahí. Se la cachala de oro. Marie! Aha uta hi! Malo, koe whare hufanga, malo ofa, malo rechi. Malol, whamore pe kau ki I. Ko fuafua ngā au e whakapurea ngā I he tāhiwa. Ono walu, pia uhawa I ki tā motongani o ngā au e ai. Ko kei mana tuilere e pure uluaki ko pure me nuku. Pure hoko mai me malapo ko eris tohotoa. Pea nā kunofo eni pea uhiki me heni he tahiwa fitua ki pere hake I Februari pe. Ma asi ko I atere, pea umari e pereri, pea foki mai rewa ki heni isune o kupure heni asuri lolohea. Na whao kene ono walu, kato whokotu a hoi he ono hiwa. Pea uhiki rewa hai fitu nima ki hoi. Tok whokotu a la paha he fitu walu. Na foki mai ki heni, o pure ako heni, pea umalolo me heni he wafe ma faa, o alu ki Amerika o tau he kfaena ne malolo he wafe ma walu, kono tau hive hivaia. Ko ene pehe, na e ako he api akoni. He wafe, ai koe fu api ako fuoloa eni. Pea kou kei manatu I lelei, na kupure ako, na kumalo lope I siulai, na ha o mohe he holo ko o tokanga ien. Pea ilo, na lea mai a susi me he api ko api whakairi fia eni. Ka ho vale he ha o mohe he ni. Ko manatu lelei pe ka pure ako e mosi a latini. Pa ko ofa atu whanau wako, ko more ako o mai, he kai ke ngalo I kuwaka au ho moutu a. Tatau pe mole ako o mai me a whanga tua. Ka ko fia, na alu he putu e kwhae, ko rea ia ai whaiwhekau na tua whae putu, ko pātere tupo maafu, ko ne rea na ne pehe. Te kai ke hoko a te malanga e putu, ko whi o ate mea koeni. Ko kualat ke kalastaha, ko fifita eni o tu mai ai. Alat ke la toi whakasapate, ko fifita eni o tu mai ai. Mahalo pe ko ne wakaau eni o koutu atu ai he aho ni. Ka ko whakamore atu, mo whakamore ia o whaat ka moutolu. Malo, manatu. Te tau hoko lewa ki e... Tama whasi e maola ki tua. Koe ku whanawhana mai tau pānga. Toi siu mai I karemi Amerika mai ua afe whakalawa ke tolu mano kau whoki kou whi maari e tai tolu noa. Malo apito. Teki. Ko whai masi ave siriniki he na kuloi. Kataki misalole o moutai mi eni. Kone toi toloi pea ka inga te mou alu apito ki mui. Misalole ko moutai mi eni, malo... Bukuta mati. Ikai. Grow kau hawa tuhe.
Tulo kau tuhi fo he. Abi ko whakala a koe whare mama. Koe kulatanga. Kataki misalore o mea hake kiloto. Whaianga e ku fia he aho e katoa ngā. Ko mau hingo ako misalore. Mo e lotu. Koe kaiwai e nai hake mo e lotu. Lotu le rei ho tau e ki ho tau matawhanga. Tari le rei he ho e ki o fatu. O whare e tamako tungi. I tō uia koeni. Mone re au hala he whika me lau konga. Koe tō mate ngata ataha beni. Alifo misalore ki loto. O mau tolo ni loto ngai taimini. Anga whita. Au mau omi pe misalore me lotu ke no potu ki ai. O mau anga heilo te mau hoko ko whanau o kutau. Mo ngahi fetu. Mau e ngoto pena mohanga mai ki mua. Si pe ngahi fetu hopo e misalore. Ka koe ngahi fetu ngingila mooni. Ka koe fua ia o api ko whakala. Mo tamasi ko misalore. Mau kamata lotu pepa mau whakausi lotu. E koe tau ako koe niu anga peke lahi lotu. CBS a mua na mau ako ai tau tahiwa walu I he tahiwa tolu. Iai beso mau ngahi whanaua misalore unau ofa mai mo mea mai. Me he ngalo ope o wai hoha. E koe na mau fiu e tari. Koe si whanau pe unau ofa mai pe Amerika. Kai uma Australia la, New Zealand la, kai uma fish. Ko misalore na ko mau tu e loto mala e. O wakai mai pe. Lore pe mau tu. Ko mau tu pe mo lau he a koeni. Mau matai lore pe, mau whakamu ke mau lore mau ai pe. Wai pe ngahi lore, ko lore fish. Ngahi lore suka. Wai pe ngahi lore chocolate. Kaya ko talunga misalore. Ko mau wai pe ki whakateki ai panga tahaf. Ko me awha mai me he taha e whangawhae. Ko api ko whakala ko e siwa mafua hingano. O ne hiki whanua ki e ikare. Taha pea se mau whangawhae. Paku whakampe ke mai ne o whake teki aki e mau tau ako. Ko hui ko tau ako ni ane mawhasia lahi taha i. Ko pepe mau o whatu ke he kau whaiako kotoa. A misalore. Ko e whakasi pe. Mau loto pe ke whaki se mau o whani. E whamanatu. Aki se tofa. O mau kaunga whanonga. O nau hiki atu me mama koe ni ke he mama. O itai ni ti. O nau tariui ki he langi. Ko sune lo amanu. Tempare paseka. Peniami waisere. Pe mo pete lo waisere. Ko tofa ia mau kalasini. Nau muamu atu e whanongangani. Nau pekia. Nau tolahi pe kau pekia lue holo pe. E karasi koe ni. Koe mau whine taulunga koe taha pe whangamoka puna misalore. Koe mau langi taulunga. Whatutanga pe taha kau punake e kolokakara. O watuwei. Koe teki. A misalore. Koe panga e taha filumanu. Lerewa e whawa tua whatu. Malo misalore, malo e. Mau pe ta mea ta, kadak pe teki, o le hili pen mo unu mai pe na mo ki toloi mai. Mau pe ta mea. Malo vai ficau.
ke fuka kau e te au futungo fulu manima. Ko e tei lala pepa mo e ahi, ka mo e ngai, a kau tu whanua. Ko tau i o tawapi ke teu ia ke kau. Ka malo lahi ke ngai tau ako. Malo e proklama ko ia na mau fai. Io no teu i o tawapi ni o teu ke kau. Ko tau e hei lala lahi mo ni ko tau he apini. Ka malo lahi ke ngawe. Lolotonga e tau ako ko e ni. Ko e misa lore i e pangai e taimini. Teu mai tek teki. Teu mai tek teki o whakalaa kahiri en ko mautolo na mei mui. Te kahiri ko ia te tau hoko atu lewa ki e o tua mo whakalaa ko tau tofia. O tua mo whakalaa ko tau tofia. Taimina whakangofua mai te rau whanonga ki ai. O smawe uhila mga mea koia, kai tōmu he tau ngau he aoni. Pamaro lahi atu tau hoko lewa ki he teki o whakala he taimini. Tulou kau hao atu e. Kole hawhainga maari e. E whakahoko atu. Ai ki tau ako tai iloa ko eni. Oku ui, ko teki o whakalaa. Ko tau ako ia, o tahiwa walu ono, ke tahiwa hiwa taha. Osi pe hiwa ngofulu mataha, moe mau matuk. Talunga moe, tau ako ko eni, ai tangi a whanau ke whae. O mau whakatataha mo ui mai ai. Ke loto atata apiako ko whakalaa. Ko teki o whakalaa. Ko hingoa ia. O ki to wako tai iloa ko en. Mau mea hake pe ki ho nau ngahi fofonga. Ki ho nau ngahi sino. Ene hulu pe aope. A e nau sisino. Ko uia. Ko nofo pe apio mau mea toko ni pe mo toko to. Tau whawhetai teki o whalaa. E tau hao mo ui mai ai ki he. E whia whakoloa koen. Koe mau tau o lunga au whakahoko atu i he hoa koen ni. Si ho mau iwi. O se ngahi uru akau ne mau o whenga ke mau tori. Koe uia ke whakakakato ho mau whatongia. Ke whakatangi o whai me he apiako ko whakalaa. Kau mau fia loto pe koe hape ho mau iwi. O mau whakahoko atu. I he hoa koe ni. O mau tu pe moe pou. Moe fia. Me to wako waluono hiwa taha. Ui koe teki o whakalaa. O tukunga peheni. E mau tau o lunga i he fia whakoloa koe ni. O kuiaia e kau mau lakanga. Koe Palestini. O e mau ki to wako. Kolosarine maabai. Ko ia pe toko taha na e lava ki he tonga high school. Na utoki lava au ki he tonga hai he tau e taha. Ka koe tau hiwa taha na e lava i toko taha pe. Iai mo e kau koris fefine. Iai mo e kau piula atu. Iai mo e kau atere.
Mo ngahi apia ko kotoa peitonga ni. Ne mau kotoa ia he mau to wako koe ni. Koe mau ki teki he hoa koe ni. Ka inga he e fiafin. O whaia he tamasi ko o kustino. A e mau whawhiawhia e hoa koe ni. Koe pataloni ia. Ai ki to wako e teki o whalaa. Koe panga e taha mano. Malo. O kai mo ki whakamanatu ai. Koe panga e tahafi. Koe toko ua ko heine ala. Moniati. Giai mo ki manatu ofa. Ki toko taha ko i teni. Fale pai ni. O ku iai mo ki toko taha ko Stefano Enosi. Whakataha ko toa e mau tau olunga i he hoa taha ko ni. Whiunga katoa ia. Mo e taha mano. Taha afe. Ki manatu o wha panga whangi au. Leva. Paski a teki. Koe manatu o whai a teki. Taha mo whasi. DJ, whasi vave taha he koe kau lue ia koe koe oma. O whatu. Malo teki. Malo fefia, malo e manatu ke kau tangata na nau ipin. Mali teki. Malo talunga. Malo teki. O tua mo whala ko tau tofi a ko mo taimi eni. Kole ke hufanga tal whakatapu kai ata mo oku ke whakahoko ate whatongia o e to wako tahiva valuhiva tahiva hiva wha o tua mo whakalaa ko ta tofia. O whaloto he ahi pia mo e vunga, langakari mo e huni whakaloto mua. Matangi taka neangi whakamaunga, ta wafu o ngangatu e heilala mo e pua. Talanoa mo whakalaa whakaongo atupe, hiva wha maalo e tau hotahua ka kuovete. Hei kai ngalo hatau anga ne matuai, kalofiama o e ilo mo hotota e uluafi. Mautepi fie tangata mo laka whakamani, ko ho foa kau tuu mo e whai mate aki. O wawa kulu e tuu hake ke whakamooni, te utaulewa e kakalani o tapu ke osi. Wisa o Maria e visone tau mamao, te ria e hako tupu he kua uringa holo.
Kua ke ope matawhala pia whakatou ato, me he si itaha pia mau tangata kakatou. Whaliunga e kuanga mohono ngahi tā, ka koe o tua e mo whakalaa ko hota towhia. Te ule pasi i he mo luwa atu e kutatau, GPS mo uolewa ko ke tawele ki au. Ho tau anga melie ke i whakatalu talu, mo ua hoku loto hamea ke aonga atu. He hounga ho ofa whakapalovi tenisi, ka una loto mo manatua pe ho i misi, ofa atu me he towako e tahiva, valuhiva, tahiva, hiva wha. Whamalo pake e ki minista ako, o na polo ka Ameriku, e mea mai ki tau kau whataha i he kātonga honi, whai te whamalo, pe me he PTA, i he langilangi ia ki kātonga ni, ki mea mai o whalangilangi i, whamalo atu. Ko e teki ho mauto uako, ko e ki paanga pe e tahamano uafe. Ka taki TJ tai mai ho mauto. Marie. Tata mea. Teu mai whana whandu, ka hiri ben ko motolu. Teu mai tau ngā unu peke o si he taimini. O tua mo whakala a ko tau tofi a, tata mea. Malo, o tua mo tonga, o tua mo whakala a ko tau tofi a. Aua, Marie. Marie tai talunga. Marie talunga. Malo, verbaini. Kau tangata, kapai kau fefine. Menau tek-teki kau tola tahamango. Malo e mafana. Marie. Malo mai kau lahi ko ni ko tau whanoa. Lao ni ko na kata ko whanu fetita. Malo, au ke ninimo e kau tau panga e no lau e panga. O tau mai e ni. Hala e kau lau e hoi. Teu mai tua whare. Teu mai whana koto hiwa lima. Oku mai e whana foto e hiwa lima. Hiwa lima. Hiwa e talunga koni. Kai peke tau matala o mawhanga e kato mani. Tau e peo kei whanga ala pe mea kotoa. Kei puka pe maa whana pe ko kei. Tau e peo kei tau e laki. Leongo, angani mauloloa o e tau e apiko whalaa. Kato fefe. Kai ape na whai ho tau tewe. Whai e manat merie. Whai e aho lau kau me mo tala haka. Whai e aho fula haka. E ahoni. O whai atu o tuputupuna. Malo e kei no whai mai e tau kātoanga. O tupe. Ko na panga maari e ngai mea kotoa pe i homo ngai tuku i api tau ta. Ka ahoni. Kai ka mama sapate ko fu i bia o. Kai ke heu tau mawhanga me. O lenga o pe. O tau fuifia e kātoanga fuifia ahoni. Tau whawhitai pe ko tau kau he lau. Tau lau he kau. E kātoanga. I no whailonga. O tau manat mire ki apiko whala a. Marie talunga. Marie. O tua motonga. Mo whala a. Ko tau tofia. Marie. Malo Pas mai matanga. Wakoni ko tu kumau. Fia lele pe watani. Ko le ke fana foto ko hiwa lima ko mo taimini. Mau ke i kole pe ke mau hua tu e whainga Marie koni ke mau ke hoko atu pe i he fia na tau kamata aki. Koia ku whawhea tu e whana foto e hiwanima ke mokata ko mea mai kiroto. Ko e mau tālunga o ku teki akia e panga tahamano. Pea i he teki ke panga tahamano. Marie whana foto. O ku mau kole atu PTA pule ako mo e kauwhai ako. Ko e mau i henia matou ka hile mau tālunga ka kuei hataha ku pole ki he fupua. Ki he fupua ko e ko whana foto e hiwanima. Ka kuei hauloto
hapa mai ki roto hili ai taolunga koe ni. Mau whaongongo atu. Koe ai o ku iai pe mau ki fasi koe ofa lahi mai ai konga e whanau a kome i muri. Pe a koe ki fasi koe ni ku amanaki ke mau tau olunga i. Koe fasi pe ana e whao mai e seini loko suka me i Amerika. O koe ofa me kau Amerika, kau New Zealand, kau Australia. Ki he api ko whala a. Mari whanakotu. Tā mai lewa e fasi. Tā tau fasi. Malo whanafotu. Teu mai pe huola koula. Teu mai pe huola koula tui fio. O sienu mo hoko mo tolu. Mui mai ke fatu me whala a. Tau whanongat pe ni ke whakai koe tau katoa ngai ahon. Te tau osko toa beto ahoni. Fasta ulunga na whanafotu. Mea mai kiai, ngau he loto malae. Malo ki he. Nota hari whahoko atu na utang ulunga. Malo e ofalahi, ofa aufatu. Ofa rioa. Kosona oso sina mari e peni. Kosifana weni. Nana fatu pepe hala ofe na papakiu. Kona uteu hahoni. Ufama fana opito. Aina loto na mafana ke tukona utaimi. Ro mai hoko haki se niti. Kuna ga hoko ni. Pamala papare. Kita to taufi pandau. Hokona mamata. Ke kato akoro kakala. Tuang pe aho. Tuang pe taimi. Tena hoko to fatokiani. Kau taimi ko ya malgo. Sikota mai tau ofisa kolo. Amada mai ke fana tuku fodwa. Na hoko to hoko fatokiani. Malo whanafotu, malo e mawhana. O te tau whanau, tuwhi no tō he kohono tōre whanga kohono, o tau kātoanga. O si mau e teki ia ki malae, e te pire o e tau whanga, o e ahe kātoanga. Bune mai koro kakara. Ato e tuku e tōro, he kai te hae whanau, he kai te maulanga tau hi nau tō. Malo. Whanafotu. Papalat Ana. Viola. Malo whanafotu. Malo laulea. Lava e whanafotu. Whamalo atu he ofalahi. Kama e whakpanga ko i te pire ahoni. Malo. Teu mai mua e huelo tui fio e api ko whakala. Rotonga mo teu mai ko whambe ke whakaongo atu. Ai ngai whika konu ko mai ke he te pire. Whe mau beke whanongo lere te ria nā toa ki e te pire pa mo i kau sekretari pāngā. Mu whanongo lere mai ke ngai whika konu ko mai e ngai to wako ko osi mo tolu e rakatonga ahoni. Ko to wako ko e forever young and beautiful. Fe unga mo ofa kotoa buen panga e ua mano toluafe fitungeau mataha seni te valu. Ua mano toluafe fitungeau mataha seni te valu. Koe tohua koe ova wakulu, fe unga kotoa ofa koiaba mo e paanga en tahamano maa whangeau whaatolu. Tahamano maa whangeau whaatolu. Koe tohua koe e uoleva mo whakala a, fe unga kotoa ofa koiaba mo e paanga e tolu mano maa hiwangeau mataha. Tolumano ma hiwangeau mataha. Koe tokoni pia mea sione moala, whaubula koe panga te au. Ko taisia koe tokoni, taisia mau koe tokoni ki he pureako malolo. Ko pasiore uat, koe panga ni mangeau. Koe whakalama ta alunga e ako teu, koe panga te au. Hei lara loto mua, koe panga tolu afe. Whangalongo noa, whenga kotoha mo ofa mo i panga e ua mano, ono afe valungeau tahiva. Kataki, hokatu ke to wako koni he taimini, whamole mole. Kuelo tui fio o e api ko whakalaa ko mautolo ne taimini. Teu mai miai ai whatu me whakalaa.
Pole bebe ko ata ako na pole de hingo fupua. Asar ba. Okay ay kau mana na kato. Lau kilo. Kau ya. Eba fupua. Ko ata ako na tau. Hingo fupua utan ba to ako ni de modolo. Malo, mari. Mai sera que me dayani, se kana que mana de mari, amanu ne isna sota. Kore peke u hawa ke whainga maria ko ni tapu mo e takawalu e langi wa fio ilo tatau tapu mo e kelekele ki o tungi tapu mo ha matapure wa manafa tapu mo hata kilotu hata laiki tapu pe mo e whanau mo whakamopuna tungi mo hoeiki whanau mo whakamopuna tui pere hake whanau mo whakamopuna tumutumu o kauhala uta Linis kaniwal fotofili tapu pe mo e CEO mo tare kita o kutau iheni ahoni ko hingo au mau tau ko huelo tui fio o whakalaa tuku peke ki whakalawelawe atu ke uhinga na mau fili ai hingo a ni ame ko kumwaki lawe ki mua na mau hiheni e hiwataha ko whekumi ki he ilo pe mo e poto he api ko whakalaa na mau waha whangi huelo whakai atamai o mau atamai ke lawa mo mau hangahi tare niti i he ahoni ke lawa ke mau ngā we ia na mau tui fio mai me ngahi kolo keke e tolu koni na lawe ki ai pere hake tataka motonga pia mo lapaha o lawai ke mau whau wa e hingoa koni o ku tui fio pe mea kotoa i he tou koni tare kita pia mo e CEO o kui kai peke e hase ni dia ko mau tau mua mau tau ko mau fie mo mau kau he pue pia mau lau he kau pia kau he lau ka i he ahoni o ku mau toki peni hake pe i he mau ki lalo pare me turiki whakatonga o mau ai ki teki koina i ki tahine ko tola pe tahafe o mau iwi pe ia ko hono tu anga ko ki panga pe tahamano o boa tu ai ko whakamore atu ke ngahi tou ki mua mo haa whaiwa poto i he malae o ako ngau kātaki ko mau tolu mau keifu wiki au pito ka kuia e rea utaka i o tau fonuani ko hakau i he ahoni ko fonua ia ki he kahau lewe malanga tua whaatu malo au pito Ta hafasi Tata mea Bueno, confío, Maria. Owa. Maria. Maria Visa. Au kau mahiloto. Au sama aku fala. Kau fia. Fala de katonga. Katonga aku fala. Kau lugu. Opa. Botangi pagi hati. Kalau tu. Ali. Kalau
Kata ko teu mai pe mere ni me ko nga mo teu mai pe. Pas mai, malo fuaki babeofa. Malo fleti, kokat pegi amele niu me tai mini. Kala ko mo tolon, teu mai pe mo matengata, hindi pen mo hoko. Lowat kore ke upanga he talafata ku go se no afake pembimbuan. Kai tu ko e fenga mari ko ni ke meren jume. Pea ko meren jume ko no uhinga ko e matole na o si he wafe. Pena yai boe tokotolu ko to tau ka te ulau atu pe asiperi tu ifua atini have areta maserino. Malo koe tahine tawalunga o e mileni me koula o whakala a tahi vai vanima wafe koe taha pe e whanau tama o e millennium me ko mele mola so kai o fa fa e tene mau fa ko kalasiono i he wafe ko piulisi finau ke lava ke kiloto ko teki ai millennium me koula o whakala a tahi vai vanima wafe ko e tola e tahamano Mali lahi. Ko e fasita lunga ko e seyo fafine. Oua. Tu e millennium me ta me fasi. Taga mea. Mali millennium me. Tabangani. Millennium me apiko fala. Teki sanita lunga. Tera tahamano. Kena faya ko ena. Burisi, kalau bukan tahu. Saya kalau bukan hodi, mau lama dengai pulau, saya mah ini pulau pulau itu punya. Masih buka festival apa itu? Kalau aku anak saya ini satu Illinois. Malo lah ya tu kita wako koni malo o me tau whainga maari e ka tau unu atu mga hitoi ngā konu kei toe
Te tau hoko lewa taimini ki he matenga ta he taimini. Matenga ta ako mo taimi eni. Ka pawa mo MC ki heni whakamatala ha mo o mo taimi eni. Te teu mai pe mo lai o ne. No pe o toi fufalau hanga hilisi. Ka tau ngā unu atu. He kua wawe mai sa pate. Ko le peke mau whanga whakatapu kai whakahoko ate ki Ta'alunga ai ko hingo ai mau ki to'u ko matenga ta he whailere ki whakalaa. Pea kai ki aha mau mea mau tole mau. Malo. Ki tola pene tahamano na si tokoni atu. Malo lahi. Tau peni na hela ia lahi tahe ka whai ako here Monia line, monia. Aku ote ofa lahi jaket mau tol ka tau whakano no wai. Tā mai e mau Peu nga whasi. peba mono hingoa. Pea koe toi hare waia. Tā ki ai palisi. Teki ko panga tahamano. Mate nga ta ayo bebe no ai. Teu layone ke ai ke layone o mo tau. Called you when I need you, when my heart is on fire. You come to me wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me promise of a lifetime and the world on the dream. Speak the language of love, you know what it means. It can be wrong. Malo. Unu mai matenga ta. Unu mai kai o atu mo fasi. O ai fasi ia o fa. Tau fia, e kwa ki o mo pai. Teke hake. Wey. It's the toughest, roughest bumper club. You're now rocking to the sound of DJ Rasta. Ito ko to pen na kilo to teke. Koya. Sai, mo fai teke. Tau kit mio Teke matenga. Malo. E o fa como fai, tola ta mano. Kia ki pas mai matenga ta, fuaki o fa kona fai a honi. Malo pito, paresteni ka mai ka maulakanga. Hoko mai kela yone. Bueno fala ni, kona taimi ni. Tete mai fati fala. Kona ke kaureka mo mama o pito taimi ni ko sta tolpanga. Mama na tua to fisa kolo sipi mo tol mo fa fer halo to mala. Tapuki e kawauri e, ne tō o malama ka e whakatua meri e. Ka koe vuniwalu, o a whiwhio, i he takawhalu e hau. Koe tolu iliki, o e Sengola o i tā niti. Tapuki e kere ike o hātakalaua. Koe whai hai o e whonua. Isa e tapuki e tumutumuna. Tamako pilinistungi. Koe olowaha. Isae ka koe kiama koe finangalo e otua. He teu whaiva
mo tuku hua, he koe tangata o kauhalauta. O kutaku i e tala e whanua, o awhio i alofi tupua. Io te mautongi e tupe i he matawhala e ope, pea ke whohe uuri i e waka, o ia matakiloa e potomo i lo. He koe lai o ne, na e tuu he whohe, na e toko taha pe. Pea teu ki, teu sila, pea teu loka, whamore more atu, ki he mana wha. Te ria, na mautala hui. Koe teki o lai o ne he aho ni, koe tola e whamano. Koe mautahine taulunga, koe mautahine taulunga, koe maupatalo ni pe, ko ngatau wharere. DJ, tai maa foi fas vava vena kai ta kise whangalai o ne pusi koe. Mali Layone. Tata mea Layone whakala ko mo taimi eni, ko e nau patalo ini ene ko konga, o ku i he loto mala e taimi ni. Takis kiai. Hands up, down, up, down, up, down, up, down. Everybody now, put one hand in the air. One hand in the air. And we're going from left to right. Watch this. Left, right. Come on. Left, right. Left, right. Left, right. Double time, double time. Left, right, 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 left. Follow. Follow the leader, follow the leader. Marie Layones, Gloria Argentina, Tobago, Mana tupe wapa ko ai tau to ka ya puede castica kutoton ke sangi dia ya kuno ngomai ai ope. Jump to the right. Everybody jump to the right. Jump to the right. Jump to the right. Teu mai e fatu me fala. Fatu me fala hiva fitu mo kata ko teu mai na tau ki pasi ta tolu yang ai tu e pol kalama amo teu mai e tai mini. Kahiria teu mai be kiai umata ki fala umata ha ki fala ko le atu ke fukahoko te ngai fika koni fuka mole mole ko e tokoni ki he tawalunga ko e to wa ko e tale kita ya ko pe me anuku tiunia u fe nga mo panga ni mangeau ko to wa ko e pu atoli no fo o fe nga mo o fa ka to pa mo panga tahamano tahave manima tahamano tahave manima ko e kalia o fala a fe nga mo o fa pa mo panga e tolua fe ni mangeau tolua fe ni mangeau tau hoko atu ki e fatu mei fala a to wa ko hiva fitu fa mole teu mai ai umataha ki fala a tau to sipe Kazaki tau hoko atu ki umataha tai mini ki fala a ko mo tai mi eni Patulo watu moe kele ke o whakalaa. Pa moe ngai haak whakatapua. Omi haku ngofua. Pea omi haku whainga maalie. Ke whanau e umataha ki whakalaa. Ke mau whai haki fia. Ko lawe ipe. Tankina ko maulolo ai aho. Ka koe toi ai ke whewhe. Ko hono anga ai pe ia. Koe kau ki tala noa no si atu pe ke tala noa e umataha. Koe whakakau e umataha kou tui au kai sola ki ai hataha. Tala noa e umataha hau mea ia e lea loto taha.
o nofo whakataha, ai ata mai taha, ai whakakaukau taha. Katak petankina, mau whainga pe ke mau turi fua ki ho mau hingoa. Ke mau ako pe ke mau kau, ke hange ko lau e mātua, ta tau ho mau ngutuhu whanga he whakatapu mo mea mau whakahoko. Koe aho ni te mau whai pe ai ki whaiva whakataha pe ai umataha, whakaari ai pe e tamai ke o umataha, ho nau tale niti, pea o kuomi ai ai teki, whakaau mai me Palestini, Mariana Vatuvei me he ikale, kai umaa e tokoni vai kalaftu iono, whai aki ai whakamanatu, ai ongo tamai o eiki, e toko ua, na e uia eiki ka te knaua. Mausi o loto at peka pauna nai heni ko ongo tamai ki tula whale ni o to u. Ka ko Simone pe ni tu mo lau ke whakafofonga e to u. Whakamanato a ke ola tataka motonga kai umaa a uhila ka peri Vatuvei ai ana iloa ko Paulo. Aki ai ki teki pe ka taki pe to lalahi mau whai pe ho mau whiunga mo ki koini o mau koe ki tola pe taha mano. Malo. Malo. Iyo. Taha mo fasi. Ai. Mari au pito kau kado kai honi. Oi umata ki pala ai no kau ai paulo ki kota. Ai ke no mo patureba ki ko kaminga ko kama ku malu ku malu. Dia ko tau ta ke eloto ka be atamai. Fala utama at ko fala. Kajeni. Oi mata. Oi mata ai fa ta Oh,
malo. Pamalo hai umataha, malo opito e faiva, malo e lipanga putau whanongo kia iho tān. Tau hoko lewa ke ot kawenga, taimini, ot kawenga. Kore ke u whatulo wat, talmal kakato e whanua moelot. Kai ata mua mo ot kawenga, tere noa. Tuku mua ke mawha meite. Koe mau taine tālunga. Koe pataloni pea e mau hitou. Koe tamsingo terea. Koe metari koulaini e Olimpike e kau whaingata ia. Ka koe metari koula mātonga. Tuku mua ke ka mau whasi. Ka ko mau tekteki. Koe panga tā mano. Whamalo atu, whamalo e o wha. Tama e whasi taulunga e tamasiko tere a. Whameite, e matanga. Aua, kari ha ko whala a. Mari tere a. Mari tino ko a. O sese ka maa to wako. Kari ha ko whala a ko mutai ieni. Kena tekteku ka tola tamano. Malo e wha kiri oa, malo e wha. Kakata ka mai kau pisine. Kari ha ko whala a. Mana te berie. Keu tau a pini. Malo tino ko a. Nalie, nalie. Kawenga, así lo fue a. Oka venga na bana pena, ai tadi. Kai flamite. Malo atu. Todo que caure ka, o to le to. Famalo foki asimeli. Uma fala ka mai fa tu tu. Ya kilo to papai. Ada ka to na. Mari ka tolunga. Mari ka tolunga ko halo to ke tamo tuani. Masuk na ka kau fana. Allah fata mai ke atu ko pala ana ko. Hawatu. Oke tamati mai tamia. You're always on the run now, running after somebody. You gotta get it somehow. Malie. I think you gotta slow down. Adu kawenga. Stop to slow it. Adu fala. I think you're headed for a breakdown. Mari kau tahu. Teka mai fala Asia dele. O kahini ya adu kawenga ko moto lu ya. Malie. Mari kau tahu ma. Owa. Mario, kalau kakak. Pagi matoi. Malo. Kawenga, malo e fati, mo e ofa. Kita kata ngahon. Hoko mai fala Asia merie.
Ake whakamari ko ni ke Palestine puri o toko ula. Whakatulo watu mo katoa ngau e aho. Whatapuata intare kita. Koe aho e ni au e katoanga. Koe aho e au e mawhana. Pekei ki tau lawa whakasisi ia e ofa. O koulele mai e aho ni koe kau ngā poupou whakataha mo e kolisi tutuku o e GPS a mua. Koe mana tua si ok tau kete ko silongo atonga wakapuna kuone pekia. Kai umaa e kuongo maatua. Samuela hanteri wakapuna me GPS a okoa. O kuomi ono ofa ke api ko whakalaa. Pea mo e kwhae kuone pekia ko Maria Nauli moturiki me ye GPS a atele me sila pelua. Koe pau atu PSA mo PTA. Kau mai puli ako me kau whai ako GMS mua. Ki e langa ngā au e o mou whakahoko. Ko e tau anga e o mātuani. Au nei kai ki naua e pou. Ki a alopa manu. Pe ki a wā mei lara tui fua no teke a ako i apko whala. Hei kai. Te mau ai mama. O hange ko i ak mau i aho ni. O kou whafofonga mai whanau. Me e ope. Me a Paula Lolo Makapuna. Mafi ila moala. Lau pele wakauta, soane wakapuna pea mo Amelia Mayo, koe mau ki toko ni, koe paanga pe ni mangeau, o whaatu, malo au pito. Pamalo ka pirisi, boy ofa mo tukone family ki katanga honi. Falasha mirie ko mutai mieni, katak pe hoko mai pe falasha mirie, ose falasha mirie hoko mai heila la loto mua. Vaskola o whakalaa, o whaloto ke api ko whakalaa, matala fungani o fupua ko whakalaa. Whakalaa ka atoa ko mutai mieni. Koe pe mua mai, hopo mai mutoki muto malae. O mana te peki ki more ka pau whatonga ata, pe kata ki maha o mai ki te pireni ke whakahoko ki tō tā kua ona. Kore ke uhu whangatu ngai whakatapu kuosio no whaki. Whatapu mo e kere tapo tungi. Koe ki whameite koe ni koe tawako e whala e Sameria koe tawako hiwa ke wafmafa. Where pia no ngahi makamaire whaka aikete mika koe ako ina. Ka pau ku mo fia ilo ki ai mo toki hau peke kau whai ako maha koe tau whaka historia taha. Kai kia ha mau mea mau koe mau teki pe. Koe paanga e noa seni te fit noa. Whai aka pou ki he langa ngā ue koe nuk tau whai. Te ria e kahau mo e whanau ai tangata ko tungi. Koe ape ki rea, malo apito. Whamalo atu ki he Palestine. Whala a isa merie, api ko whala a, te mo e ofa mo e home. Tau ako e ni una i loto malae. Mo e nau fasta o lunga na whaongo kia. Mali tau lunga. Tuku tau falusia kita ulana. Foi loa ai takanga, loke dia he manavana. Malo. Roto mai e pakai te mini ai whakalasa merie. Tipe hiwa ke no whaia. Teu mai hei lala o loto mua. Teu mai hei lala o loto mua ku tau whakau whita tolu ke osi e tai mini ke tau lunga tākuni. Manak pe ko ngahi to wako ki mui, ko ngahi to wako mai ai e wako tuku mai. Pape pe tau katana. E tau osu pe tau ke aho. Lalu
hei lala loto mua, te teu mai ka paha mu tokanga mai ke microphone, pa mo uno mai. Kanako teu mai, te teu mai pe mo e vas koula whakala a, pe poki o whaloto ki ako whakala a, koi matala fungani, koi pupua ko whakala a. Mau teu mai he whakau peke osi. Malo. Malo dame a. Mami, pero ya tú te involucras. Malo, pa malo lah ya tuki kau dah tutup ko ni, kala isa melie. Ai mafana pa mo fia. Oi ka to nga ahoni. Lotonga teu mai ai hei lala o loto mua ko loto peke whakaongo ato e ngai whika koni kua taki me ke te pire. Whanongo lele i wange koe whakawa ko whai. Koe fu pua tori no fo, nai whiunga kotoa pa moe panga e taha mano, taha whe maa nima. Karia o whakala a, whiunga kotoa ia pa moe panga e tolua whe lima ngeau. Koe kau ta iloa to wako koia feunga ofa koia mo panga tamano ma fange autolu fa tamano ma fange autolu fa koe rechi feunga koto e ofa koe to wako koia ba mo panga e tolu mano ma te autahaono tolu mano ma te autahaono koe rechi koe fatu mei whakala a whiunga kotoa e ofa koia pa moe panga e tolu afe. Tangi loto he ofa ki whakala a whiunga ofa koia pa moe tolu afe ni mangeau. Komisa lore, to wako koia whiunga ofa koia moe panga e taha mano tahafe wangeau ni mataha. Koe teki o whakala a o whiunga kotoa e ofa koia moe panga e tahamano tahafe ni mangeau hiva fa. Koe otua mo whakala a ko tau tofia o whiunga kotoa ai towako koia mo panga e tahamano uafe maa ono fa. Whakalawa mai taolunga ki he towako uolewa mo whakala a koe panga teau na e tokoni mai ki ai o aluhaki ki nao tolu ke tolu mano tahafe mataha. Kai ke lolo e whakalau inga hingoa. Te tau hoko atu ke toinga koe ne kau kolistutuku. Whamole. Hei lala o loto mua ko mou taimi eni. Teu mai vaskoula o whakala a. Teu mai mai ofa loto ke api ko whakala a. Kei lala loto mua ko whe kau tātutuk ko ia mo ko mou taimi eni. Kei lala loto mua ko e uafe ke uafe manima. Vaskoula whakala a. Unumai to wako kon ki muini. Kaof ke osi. Kumai vaskoula tai mini. Satana liko dele hake dele hiko iye hala piko mamma mio
Satana liko liko, lele ake lele liko, iye ala piko piko, moma mima mio, Satana fatala, lo elelo mama. Tapu pe moe, o tua wafia ia taulo tolo tonga, e ko kore ke ufuka malu atu, i e tala au whaki ka kato. O kamata aki a e kato angani. Ko ingoa e tau wako koe ni. Ko e vasi koula. O whakala. O ku vasi a e vasi. Ko e huiga tui fio ai e kakala. Pea katoho pea mei he vasi. E ngahi kakala iloa. Pea kui e vasi ko ia ko e ngesi vasi. Koe ni e mau talaloto. Koe ni e mau talaloto. Api ko whakala. Nama wami maha. Nama wami nge esi ki apini. Na ke tewi ki mau tolu. Na malama e huelo. O e ilo. Te mo e poto e apini. Koe pā kakala eni. Mai kere kere. O e kama kutungi. O maulavenga manua e ki tō wako koe ni. Na koe ni e mau whamō ni. Hanga e tofu koe hao a la. O ku pehe tofu pe. Ai hao a. Whakala aho te utangata. Koe. Teki e. Te whakaosi aki e whakaoani. Fe whakamu peke wha... O whakataha e whatongi ani. E moe whakamanatu. O e ngomba e mipa e toko ua. E ki tō wako koni kona tō tau. Koni sa pesi. Fus maalohi. Tupau maalohi. Kau maa. Ari e kina fia. Ari e kina finau. Teki e taulunga koe ni. Panga tā mano. Kore ke TJ. Tā matau fasi. Whanau. Malo wae fia malo e mafana. Tata mea. Vaskoula o whakala a. Konau ihe. Loto mala e taimini. Whango atu ta mea. Malo e ofa. Malo e whakili oa. Malo e whaki. Aho mo kotoa. E whakata o whatolia. Mea whakafia ia. Ki kau whata hapa moe. Mai tō wako ke he. O fia. O tau toto. Unu ia ke tai maria i ako. Mari tau lunga. Malo kleti. Malo tokoni mai kau whatungia e honi pa moe. E mawili ke whakato. Pa malo ati ke leti o. Malo mo ke matoa ke aho. Kare tau panonga mai me homo puma ua. Lepo ke live stream a honi. Malo homo ke mawili ke whakato e whatungia a honi. Ore atu pe teu mai ai opa loto ke apito whala a. Pefo ke matala fungani. Oi puupua ko whala a. Teu bana mo e puupua ko kari tau ko whala a. Angi loto e opa. Kamo whala a. Tosi ipe ngani tu wako ike ni ke muini. Ama tamai bane wake mahima e wakafa. Ke apa ko teu ta pun selira mo ke no fo ma mo ke ni ti ko pau yo pe asinga mo anga pato ki la lo ko te la ko pana ko mo to asi ko mo ma puke te ai ma pana hon ma ko nge ko mo fala ngi ta ka ko na mo to ma pana ta hon o ke pito ko mo me anga ma o po le
O le atu ke hei lara loto mua. O ofa loto ki whalaa mo teu mai. Ko tau osi ke ngaru tuku e whakatonga whai whakau e ahoni. Maroi ke mauiwi, ngahi mātua pe ke kau tantai pai kau. Pe po ke ilo kawa, malo mo ke matua ke aho. Malai ke kare kita, pe po ke kau wakulangan aho, malo ke mauiwi ahoni. Mari e tahine, mari e ono hakaku. Pe taha ngai whak ilo ako e ni. Kau taha tutupu koe ni. Koe wasi kou au whakalaa. Mari whameite. O ku holo e nopo i whameite ko whai ma moe. Oua. Ai, we, teuke. Marie Vascola. E via laupe. Teu mai hei lala loto mua. Teu mai ma matala pungani o fupua ko whalaa. Teu mai o whaloto ki at ko whalaa. Mari kamaiki. O tau poki e kamawhala e tātoanga ahoni. O tū mai ngai tō wako timui ni me ua whē. E wasi tahani maa o nau pou. Neongo koe tokolahi ki nau tōru ki nau koe e wakaunga tā maki pē e ngai fuamaka o ako. Ka koe nau pia tokoni o ranima mai o tua ue koe toloa. E kare kita pa mo e tautaa e mātua ua no ua taha. Kupe mua ki he tau ngā ke kame ite pehe ku whakofa no teu e whai au motia. Wange whanamari ke tāka kate se e nau paskoli e ko tau whakauwhaka tau ke osi. Toi peki tō wako e ono ke osi tau tātua ngā. O si mau e tau uhila, e tau mama, tata po ulia, toi ngāri e ko kātua ngā lahu whaukaua. Teu mai hei lala loto mua. E whake o whaloto mo teu mai. Mahari lahi, pas mai ki ai pamoe mawhana. Teu mai e hei lala loto mua, pe whake o whaloto ko mou taimi e ni. Whamaro lahi atu ke Palestini, pa aku tutuk koe ni e waskoula. Mo mou whameite whalangilangi mo whakahoi fuhe ngau e ahoni. Kore pe mua ke ki whakaongo atu ngai whika koe ni. Whamole. Koe tō wako e whanā whotu. Whenua ko tō e ofa ko mou tuku e ahoni pa mo e paanga e tahamano ma onongo fulu maa ua. Tahamano ma onongo fulu maa ua. Koe huelo tui fio, whenua mou ofa mo e paanga e tahamano ma nima ngea wono fitu. Tahamano ma onongo ngea nima fitu. Koe milini ume, whenua mou ofa mo e paanga e tahamano ma uange au ni matolu. Taha noa ua ni matolu. Koe mate ngata a. Aina mo mea ki ai. Whenga ko toha mo ofa mo e panga e taha mano ma tolu taha. Taha noa tolu taha. Maloi ofa, maloi mamahi o tau whatongi a honi. Ta hoko atu. Hei lala loto mua ko wheki mo tolu. Ofa loto ko wheki mo tolu. Unu mai he kutali me mui me tāpuni e tua me lia ki whala a ko nau tol te nau tātuku e tau kātoa ngā. Unu mai. Hei lala loto mua, o whaloto
Ke ap ko whakalaa pe ke matala fungani. Mo kata ke unumai. Iyo, ko ni ku hene o whaloto, ke ap ko whakalaa ko mo taimi eni. Kole ke whakamalu he ngahi whakatapu ko osono hawhaki. Kai atang mua mo tahine tuani ke u whakate whatongia tō wako koe ni. Tō wako ni koe o whaloto he api ko whakalaa wafe maa ua ke he wafe maa fitu. Tale kita ko whafofonga e te katoa e tō wako e o whaloto he api ko whakalaa e whakamalo ke wheitu una. Malo e langa ngā aue. Malo e uki mai e ko stutuku ke te mahene mo tō wako koe ni. Uki mai koe ne ko stutuku. Ma maulawa tu ke kumai to hitari ui koe mau tōu. Toko lahi mana e sapo wangi au tupu. Hake mea petare kita glot malae. Koe konga pena na lawa hono faala mai hufanga whakatapu. To e ngā ko nau mui o nau ngahi hoa ke otu motu. Tek tahine tau lunga. Feu ngai mo panga e taha kilu. Weh, ikai panga pe taha. Langi tau lunga. Upe o kalo laine saipe ya. Tua fai ke at malo. Taha mai tau fasi. Kata mea. Tek tau lunga. Tata mea. Katu whakahau ko atu. Mawe da mea ta, ako katu ki he singai tō wako koe ni, tau te whito whoko he whānau e ni ki mui ni mai pe i he wake tuku mai ki nau whakasose tau kātoa ngā ue a honi. Tō wako e ni koe o whaloto ke atu ko kalaa. Wake mā ua ke wake mā whitu, ki nau tōru ia ku nau whameite koe ni. E pangai. E keu mai matala finani mo motole mai ko wako ko ya ko tau ka so se ki mai ko wako ki moi. E pupua ko tani pitau tala a te ko tani roto. E o ko tala a. E ki tala a ya Boris. E ki roto. O ki si o tala a. E ki topili. Kai kia. E ko ki so a te wana tala a. E tau kue mo. Malo panau. Ange beko e pahanau. Kau padu. Kau panau koni. Nau tore nang toa ko mai peki mui. Nau pito mai. Wape tubu. Kaku nau vela mafana peki he. Uki nau pai papai manatko pakoe ni. E nau katoa nai on. O pau peke mau saluta. Moto panau. E o kumoki he. Nai toma kei. Okay, iki ka mo mai. Tau kamatae. Tau kamatae. Tau mai fatohia. Tau talia. Tau pai tau toma. Tau tae matua. Malo e libana. Koya te kau leka koini. O kata ko pun mo ina kuat rekani motor. O kata ki. Mari famike. Mari famike. Kalau popo mai di awe ako, atau kau pot mai ako, mama fana note, mafana pehe peli kehe, tani fatomi ako mo fana ako be ako fana a, baru menulia pot mai ako mo ako awe tulanga, atau kau fatomi ayo mama fana note, to maloi mata, okay dia ako fatomi ako mo pai, fana mo fana mapuna tumi. Fana mo fana mapuna kau ni baru kecil. Dia mo fana ni motor. Fana mo mapuna kau ni kecil lagi. Aku dia lagi. Ini kan aku ini kita. Ini kita aku. Tahu tu kita atek motor ni motor muru. Amerika lagi. Kiwi dari Indonesia. Tanggalu benda Australia. Waktu pun apa? Hau kiban waktu. Britania lagi. E fora ni mago mo fai lave mo nuai singa to wako mo fie fia he aoni fa malo atu
Lunga, Loto, Oya, Ninte Noa, Utama Tungoko, Vasco la Tafala, la Osia, Hokumai, Batala Fungani, o Fupua ko Fakala ko Mutaimieni. Fatulowat. Tapu ke o tua ua fia talo tonga. Tapu ke CEO. Mokore. Mahufanga. Ngai talafu tap kakato ko kamata ke pagain. Kata mo e tawako. Wafe ma tolu. I wafe ma walu. Pegu taku ko matala fungani o fupua o fungala. Mbokau ngakau. Ie pue. O fatongia. Kamu talango fua ke fatongia ko kona ki matol gai. Ki mua ke whakahoko e mau tau alunga. Ki ai pesi kau tō tau. I he halafononga. I taimi he mau ke i he apea kondi ai. Mau whaamu pe ke tata no at ke ngai manat meria ki nau tolu. Nau si tō tau e halafononga. Tau wako kondi. Mau ke i kalas taha na e tō tau e whaiako ko lolohea filis. Mei malap. E whae manat meria ki he whaiako kondi. Kau mai si tongo toko ua. Kau mai tunga ane. Ko e nosi tau whalere. Pea mo se tarik maaf. Wai e mau whalahi atu. E ngai whamiri. O ki nau tolu koen. Nau si tō tau. I he halafononga koen. Kaika maulanga i mamba. Mau tu e hon. Ki mau ka ngā kau mo ki nau tolu. I he talango fua. Ki e ui ko whai me api ko whakala a. Ko ofa kua omi e matala fungane fupua ko whakala a. Toko nia ki he tutuni. Mo whekau ko omi ki a teki mau tolu. Ko ofa whengo panga e tolafe tolungi au. Ko tau waka whoko ni, ufanga whakatapu. Ko tau waka ni India. Pena taku ko iloi ko kau India. Kono hinga ko taru e mau huma he kalastaha. Alwaka ke kalasiona mo e mau hula India be. Kako e honi mau peheke mau ki ahi e fuoloa fuki tai hula India. Ko ai ta mea. Ai mafu India hena. It's the toughest, roughest bomber club. You're now rocking to the sound of DJ Rasta. Bra! Kau dah tengah itu aku, agak hidup kita dah mau teniti, lama aku mau buat tu, lebih mula. Oh, masalah sungai. Halo, apa? Mari. कुड़ी जहर दी कुड़ी सामने रहती है मुंह कुछ ना बोल के कहीं जान कट लेती है कुड़ी जहर दी कुड़ी सामने रहती है मुंह कुछ ना बोल के कहीं जान कट लेती है कुड़ी
mali wala ite. Para via ai tau kau pataha. Ai tau ako koini. Mafana do mo e fuaki. Anko kehti Superman on kernu hendikan from AM. DJ Rasta. O foca to trama para mo ai to ako. O vai vai o sene tau fatongia. E tau kamatai. Teu tau apini. Ke inila vamos fa fofa. Piwa ke fa mana te hake lo tu. Fa fofa te api ko fala ho tau apini. Fa malo atu. Kuero koula. Matala fungani o fupua ko fala malo e fameite. Malo e faki, malo e fa. Hoko mai ngai to ako hoko mai. Mo mau pe mo tolu, mo hunga mo tolu kiloto. Fupua ko tarife kau. Ki fala tangiloto he ofa ki fala Young Warriors otsi o fala topi de katea mo mau pe mo hoko mai mo tolu tala mai mo fasi me mai mo MC ki fala ko to mo ofa Mali Koi Young Warriors Owa Koi. Maria Young Warrior. Young Warrior como también. Que fuera. MC como todo. La una que no va todo. Guarda o MC como todo. Young Warriors como Koya. Iyo. Mari. Koya. Tau kau ke whakamalo ia, ai tamai alo lau maali e maoni oni. Kau ai kakai o langina, kau mo mamani furipe. Manui anga o tau lau maali e tau mauha e ki ofa. O kutari e tau lotu, kau he tau mea kotoa. Ko whakala Young Warriors tia mo e nau tau mua ke he tau ni. Ke mo mua e ki e mau mea kotoa pe. Tako e mau ki fuai, nai to i he apiakoni. Nai whakahingo ai ko talia poto meilangi. Ko tuku hua pe na hoko ia ko ha malu anga. Ki he ako lolotonga. E ka inga i he whiawhini. Masiva ho mau ni maa ke mau hatokon whiunga. Ki he api ako ne kina mo ohia ke ki mau tolu. O mau au sia mo mau fu whine mo mau fu tangata ke ai e ahoni. Pang mau whia e ahoni. Teki oi, whala Young Warriors. Hala kau ngawe whakapure anga. Koe kau ngahi whakakai ata pe. Mau ai e mau teki koe paanga e tolu afe. Whakakai ata pe. Pea aku mau haunga ai he whiawhini. Ke mau whakamalo ia. A fisi moli finau. Kai pehe ki a kalolo mataves. I he lihi pea moi tokoni moi ofa. O tau au sia e tau mua e whenga angani. DJ, kai ke mau te whakaloloa. Koe ki tau a koni, o mau ai whakalotu pe. Ka koe e whiawhini, o mau ki ai whakamamani. He whiawhini. DJ, hit me ka mau, let's go mau do, okay? Let's go, Young Warriors! Tawa ya mea. Mole ta mea, lotonga teu ke ta ai ta mea, u kole mai me tare kita ko e mau e kauta tutu ko ni ke na fanong ke hola ko ia e na nga we ahoni. Fu pua ko matala koula. Mo fanong le na mo to la unga mai.
fuupua ko matala koula. Fe unga kotoa ho mo ofa ba mo paanga e ni mamano ua afe te au whanoa se ni te ua tolu. Ni mamano ua afe te au whanoa se ni te ua tolu. Malo fuupua, hoko atu tamea. Toi si ipe, toi beto wako wha. You don't have to dread to be Rasta Entertainment. Representing DJ Rasta on the 1 and 2s. Bless you, Rude Boy. Jerusalem, Ikayala, Ilondolose. Mari taulunga tata mea. Malo mua yang Wallis. Malo fefia mo mafana. Kole peke u whakahoko taipe ngai fika koe ni. Pelia pe tau taimi. Koe tō wako koe umataha. Hiwa hono ke waf maataha. Whiunga kotoha mo ofa mo paanga taha mano maa ono taha. Taha mano maa ono taha. Koe tokoni koe ia e whanau a handeli. Whiunga mo paanga ni mange au. Koe otu kawe inga. Whiunga mo ofa whakakatoa tō wako koe ia. Mo paanga taha mano maa ono nima. Taha mano maa ono nima. Koe tokoni ki he pua tolinofo pea mea sensi pea mo melewe alau taimi. Koe panga taha afe aluhake pua tolinofo taha mano ua afe maa nima. O whakalaasi a melie, whenko toa o whapa mo panga e tolu afe maa valua. Tolu noa valua.
Ko ngai fika ia ko tau whakawa o kai ke tai mini. Ko le atu ki he ke otu si ke mō kātaki ko mō tai mieni. Otu si o whakala a. Kore ke ufanga e ngai tarawa tap kakato ose no whaki. Ka tambe moto tuan. Kini whahako te whatongia ki tau kon. Ko ingoa ki tau kon ni. Ko otsi o whakala a. Pok whaunga no tek-teki. Mipanga e tahawhi walungi au. Kura ke tai mai afas. Malo mo au si o whakala ai. Ki kau he whatongia. Tata mea. Langi mai e whastaolunga e o si. Malo mua. Waf mafitu, waf tahaua. Tau whaamuia ki tau kau whatahape. Kutui hikai hata tue noa, hikai hata hari ekina. Tau whi kau whataha e fia, mau whamalola heat ke tik mautolu. Ako e whatongia, tau tui be e aho. Te moala mai e to e whatongia ho mou ma. Mau fia lahi tau kau whataha. Tariat be tamea, tamai e tau lunga o e otisi. Kai tari mai pe kon ke kumo mo fasi, kai whanga mari ko niu wha malo hayatu, te mai fupua ko tari whikau ki whakala a o kahiriani. Iyo, tangi loto he ofa ki whakala a, taupiri e katea, whio whaki e whanau tama o whakala a, o e kau huelo, o e api ko whakala a. Ngahi taulunga e au kei toe, te umai kahiriani, ke whaia pe whakamalo, loto honga ia moni ke ngai off ko tabe ko mo mai he hon tau tui e ho be atu ka o Malo Fleti ko toi whamana tu atu pe ko tau ka to nga pe a honi o steu ba mo tau polot whamalo ki apongpong tai minima ki he sayone ko whamana tu fatu ki tatamu tonga ua lo tonga ki Whainga koe ne DJ ko mo fasi, wa mole pe, utawo fita tolke o si. Tau ngari ka atoanga o kapau e ulo e tau maa he whewhini. Ngari paki mo e to i e pa mo e kolo kakala. Kole atu ke ngai to uko ke ito e, katak pe ko uilo pe ko e ngai to ui ki peni. Malo DJ, malo no kume pasi. Kole atu ke fukua ko tak pe kau. Pe mau ko tanya, ko unu mai kala mai ki moto. Tau haka hela
Malo, famalo lah itu ke kau tak tuku ni, ocio fakala, malo apito popo mai ke tau ngawe fini. Kau lihat ke ngai to wako konu ke itu fupu aku tarife kau pe fo kitang loto. Kata ke mau ulu mai ke ofi tala mai ki motol. Pe ke tau pili, pe fo aki pa mo kau huelo. Ok motol pe ke itu ki mo he talu ngata puni. Etok tapuni tau kata ngahon he tu Amelia ki fakala a. Oi to wako lala hienia ka kunau tol na ufili. E nau whakao se tau katoa ngā pakutau amana ki pe he ofa te nau fuake ahoni. Kore atu. Whatulo wat. Atu hei. Toa ko tailo a koe. Waf mba waru ke waf tātolu. Toa ko koe diok tako no ingoa. Tau pire katea. Meap ko whala a. Na whau e ingoa. Pemarat whai tok. Patroua. Mau tau kona. Higiat. Me mama koe ni. Ke mama ko tau teu ki ai. Mau tek teki. O whamana tuia tau pili. Panga ta hafe. DJ, tak maafas. Pamalo ke whanau ko ni, ai pou mai ki he tau katoa ngai honi. Sa mea ko mau pe, sa mai ko tau whakau tato ke ngalu tuko e katoa ngai honi. Pamalo he to mou kei mea mai. Pau te mou mea ki he ako teu tāpun siliwa me ako e mau e nau koe ngā utana tope ngau e. Nau maa po opo whakahoi fua. Whilau pe koe whanau tā moto a siasi. O manatu pe koe apen ko whakala a. Ka koe e lia konu kutau iai nai tuku ai uaki whalelo tuhu ia koe whalot ko paongo. Malo mau pe tā mea ko le atu. Unu mai he kutau au ke ngali tuku he katoa ngai honi. Mari lahi. Mari mole pe os mau pe tau mama tau tolu ngi tau pouria tau toluia e ulo ke ngai mama ko ni pange pe paho kolo pe holo tolele mo ke fia mo manatu o te wa ke ni o sama te pa e pae patu ai ta masi ko susu tau hana tau tolu a honi ke wa ke atu Maria te ke mai toi ngangoi ngai to ni Kakako mai ko tau patomia. Tau ko mai ke kakako ye. Ya kala mai ka ko yang ai ko tau ko kala mai ke kabin. Buku ako tali ko tau kala a tangi lo to he opo kala a. E ko ke sa ba ke fanan ta kala a. Ko tau huero ko ako kala a. Timu ai a e talu ngata bun ko e kabin. Kau ta tu to ku tu ameri kala a. Malo sepia. Malo mafana la ua tolo. Malo, gitu lah begini.
no foi mai tau katoa ngā. Wake pia. Tau pia tatea kau i roto mai e. O malotu i ngā whakala o fuat ofa pa mo whai ahone. Mali e. Malo atu to pie katea e talunga hon hoko tu ke feo faki ai fana utama o fala a tap moe afio tua taro tonga tap moe se ak mea kamba mo tol ko pe tau ka fata kon si ngai matu ngai tamai mo to fa fin Malo mua mo kei ka ataki mai. Ange uta e ori e mau ki mea unge atake no fosio. Pag mau ki tarunga ako ni ku am ka to pe mai famana to e tai ne ko feo faki. E ka nga ko pe. Ko ne mama ot. Ako e sisi pe ni ai ku o mai pe ke tarunga ako. Ko e malo Famalo atu e toa ko ni feo faki. Tama tamea, no va que fana tama fala, komana tu tango feo faki no to fata, ko ni si to ta. Mari taulunga. Teu mai ka huelo kola, ka huelo e atu ko fala a. Ya hili de baya, ya waf mari ba ta taulunga ta puni. Famalo atu, fama fana pa fa fia hon. Kau kata hari fotonya kau ni, pamalo aku kita aku tapi, itu kemaafan aku tahu lah ya hon, kalau ada tu holo, ada tu, macam tu macam fotonya, ya tu, itu ini, pamalo foto, aku harus tu fotonya. Aku sudah ni, kapal tu mau bawa foto ni, bawa foto ni ada ni, apa kata tu foto ni mai. Ato hapare. Pengalah ya tu lagi pang kena itu fenai yang terpare itu. Bali talunga. Kalau tulis, kalau lotni, kalau berita, sama semasa. Dari ini, semua lagi pada dia
Famalo atu ke tau whanau, malo apito e ki tō wako koe ni, malo apito e ofa pa moi toko ni ke tau kātoanga e aho ni. Koe kore atu ke okto e aha tō wako ku mou heni, ange koe ia koe ngai hingoa koe ni na o atu, puupua ko tala whikau, be whokitangi loto, pe mo e kau huelo. Koki mou tōleo ke tō e kapaku mou heni, te ria na mou siongo sia, pe te mou loto tāngia mai ke he komiti koe ni. Ki mu ai e he tālunga tāpune aho ni. Whailonga mai, ka hoko te whika koe ni. Koe tō wako koe lai o ne. Whiunga ko toha mou o whāpa mo e paanga e tahamano maono. Koe vasi koula o whala a, whiunga mou o wha, kua tuko e aho ni, pa mo e paanga e tahamano mā te au ni mangofulu mā tolu. Tahamano mā te au ni matolu. O whaloto ke api ko whala a. Whiunga e ofa ko iaba mo e paanga e tolu afe mā ni mangofulu mā hiva. Tolu noa ni mahiva. Koe matala fungani o e api ko whala a. O whiunga mo o whaba mo e paanga e tolu afe, tolu ngeau, ua fulu mā taha. Tolu ua taha. Koe ngai ofa ia kua whakakakato mai ke te pire. Kore atu ke tō wako koe ni ko whawa atu ki ai. Na whange mou pe ku mou li e kina ka koe whatatau ke he. Esa mua, hoko i pe mo mau tau ni manoa. Pe ako mau whe mau ai pe, whakairongai koe au whahiva, kaka ni manoa. Koe au ku ni mataha hifo ni manoa. Mau ni manoa katoa ako ni. Happy 50th birthday to Ameria ki whala a. Ko tau weni o e whitu ke warunga fulu maa waa. Pea koe tau eni, tau pehe pea koe tau eni kalasono tu o lahi taha. Ka tau whakanono. Koe uhi koe konga pe nia e lisi pe ko haya kune kaiha ase mau lisi mei ofisi te whakalau atu pe. Koe Amerika kutaki mai meia mo sa ati le moto tongi lava, mirikari ki o tulua, tulukinga wawau taria uri, Melesia aho mo sa ati, mo kaleesita, tau falere fasisila, mo ki nau toru ko tape o kuni manoa me Amerika. Australiatak maya antilose vatwei lui, lala holani, le sedi wate, te vita takataka, mo kauni manoa Australia. Nusila ko tufui le aipeni, whakaano, mai malaala toa kalau, isleri kupu pa mo toenga koe oku iai. Pea ko mau toru peni o toi i tonga ni. Ki foi ki tau koe ni mau tau koe. Pa mau sepe mau toru pe kamata whaka mo veu ko hui pe ko mau taki. Oskovi au pito pe whaka kau e fu lockdown loloa koe ni. Pea ku mau vai wai pe mau tonga ngai vai wa hawhai pe he kua mau wau ke vai wa senturi. Whaka mole atu. Na ngari pehe ku mau wheha i kai mau whakawhetai pehe ofa he o tua. Koe hui ka tokolahi e ki mau tolu. Na isi o pe mo ui ki whai toka. Ka koe mau wau ke vai wa senturi o tau. O honga ai ka ki mau tolu ai ofa he o tua. Koe tek e tau lunga. Panga ni mamano. Koe whakapale. Panga e tolu afe. Ko ho mau pefte ia whataha me whamanatu. Aki nau toru ko tō tau he tau koe ni. Mamana tu aia tu pou tata motonga. Siranga pōsi a kumi. Pepehe ka Sebastiano Whakaua. Koe ospeni e puia mau keke a koe mo ki. Toko naki hamu pe i he. Koe ofa pe a paa ki a pulonga. Kai foaki. Kotoa tuia whataha mo i keke i mua mo ufe te epile. Mai ta hine tale kita. Tankina moi sting. Koe hi koe whakailonga ia ko mau tau ni manoa. Koe keke koe e taha. Koe keke a mau toru he koe tau e
mau tupu koe ni pe toki puhi keke. Malo o faat ke tau kot ape. Koe kot te faaton tonu mai. Mau whakapare ni maafe. Malo. Ai ko ni mamano ni maafe ki I pe alokai e konsepte whakala wafe wataha. Mari ko ngali tau ho tau hua. Ke tau tapuna ke tau katoa ngai ahon ni hange ko ia. Ko fai he to wa ko koin tu amelie ki fala a. Puhi keke ki ai. Malo o falahi ke tau ngawe ahoni. Malo puhi. You're now rocking to the sound. Tapunia tau katoa ngai ahoni. Tau katoa Somebody blow up balloons. Tonight it's only party, we got nothing to do. We gon' wild out like we got something to prove. We got nothing to lose. We might even end up on the news. Malo tu amelia. Oh wa. Bebe tau katoa nga tau tolu. Bebe tau katoa nga. Bebe hauni. Korea tu ke matua tau panau. Kau kau main ni pure security. Kau ke tu firma aku mau tolong timu kilo pihak kau tu pengamat aku tu ai. Kau nak tahu nak kau security. You now rocking to the sound. DJ Rasta. Kau kan faz dia tahu lunga. Kau mau main ni.
sabuni ya kato ang ahoni. Kau katwe kau kato kukuin. Kau meri kala. Kapan kau lepe kau komandan tu ati kau kala makan bongkomi. Kau kala makan bongkomi. Ia kalau komandan tu padu kamata kau kolot mamalom kapka ia ngawe ahoni. Ia tai lima bongkomi. Waktu ni saya ngamal dia relay, malo relay, dia mesti ahon. Kami minima bersama saya tanpa doang dia sampai. Malo, mana mau kata betul koya. Untuk dia apa nabe kau kapal ini. Tawadai na be apa na pamoja dia goli Malo kami ia tu kadai kuliah ko lapin ko toma kau mas samete kamo kalma tabu ya holi To the sound of DJ Rasta. Untuk kamar tadi ya, kau ini apa ini? Kau jadi ibu kau itu. Takut. Apa yang kaya tu sekurian malolah pamalolah ya kita mesti tahu cerita tahu cerita maloh baik tahun kemudian dia dikatakan tahun tahu aku malolah dia akhirnya tahu aku ini apa tu yang terkait dengan sekolah Alia pamalo ya ho. Ahilia. Itu kau buat tak kau nama tu. Bagi kau menciman kau air itu ya ho. Oleh tu kau buat bagi kau. Kau toa. Aku tahu tu ya ho. Malo dia. Kau engang tu kau yang kau ya ho. Kau tamat dia. Kau buat kau ni. Kita upaya sokong kau itu kawa kunonga kau itu kita panang lo tonga malo popo malo sataki kau apa sokong tang kade mak aku kau mau change kita kunonga ya hon doa bagi sakit apa apa tapi dia kami ni kuliah dengan kawa aku pai hon malo lah bagi motor mata ton sama ketujuh, sama kotani malu, kalau aku.
ia ki he tau mai sa uka ke tau ko toa ki ai. E mo kutana ki he tau panga me kau tane matua ko koe ako. Ka koe ome ke te mine makehe. Koe tau ngau e te me o ki ako. Nau koe e whakama o kopo rau se mai oko ko ia. Ia tok whakahaupa ki koe e ako ni se ako. Opa malo tata malo malo ke kau tata ipai si kau ka ni e lo kava hoi malo ki tua ka ho e ko ke ka la gran ki ko te ko te ako ni ke ai trawa ho ka ta tito ka to ka ku ya ko ku ya te ko ni mo to ka ka ho ka ta malo la ho Patongia ke whakahokwa te ngai ola koe ni ki mukaia ke rea whamaro i kātoa ngai ahoni. Nō tonga kuia, ke oange whenga maari ki he kauskeri kari ke mau whama opo le rei ai kātoa o tau ngāu i kahiri e rea whakahoko e ofisa kolo, whamaro ia kātoa ngai ahoni. E toki rea mai ka raik whai whakau pentumani kato. E ne whakahoko atu e rola whakakātoa e kātoa ngai ahoni. Mo whaiha tau lotu tuku e tau kātoa ngai. Koe ngai whika whakauskosi eni. Ki mua i he taurunga tāpuni, e whakahoko atu e tau whanong kotoa ki ai. Ko e tokoni pa mo e whamanatu pia mea sione tolu, ko e paanga e tolu afe. O ku tāna kia ke to wako o e matariki, pia whiunga kotoa e ofa a e to wako ko ni, pa mo e paanga e tahamano tolu afe te au whangfulma tolu. Tahamano tolu afe te au whatolu, o e tātoa ia a e tokoni, ai whameri o sione tolu i he to'u ako matariki. Ko e whakalaa Young Wallace o whiunga homo o whakatoa pa mo i panga e tolu afe maa whaono. Tolu afe maa whaono. Ko e otu sihi o whiunga kotoa e o whakoia pa mo i panga e tahafe walungi au ono taha. O manatu pe ko e ngai to'u ako iki e ni ka kunau whae maa whana ki e whinga paanga o e ahoni. Ko e to'u ako e kau helo, wanoa hongo fulu, wanoa tahanima. E whika ko mai ko e ni o whiunga mo i panga e uange au. Ko e taupiri a e katea o whiunga ofa whakatoa ko ia pa mo i panga e tolu afe maa walutaha. Tolu afe maa walutaha. Ko e whiuwha aki a e whanau tama o e api ko whakalaa. O whiunga ko toha mo o wha pa mo e paanga. E taha afe tolunge au fitu wha. Taha afe tolunge au fitu wha. Whakamore more ala. Koe ngai whika peo omi me te pile. O tui kapau wahtono no ka ko tui pe koe ngai whika todonu peia o e ahoni. Whamaro lahe mea kotoa ka ku whampe ke toi whakamanatu atu e tau polo kalama. Mai tau kātoa ngā. Ka ku pau pe ke awe ke iki e tau kātoa ngā. Whamanatu atu, o e polo tuia kua whatutu he tare kita, pa mo e kau taha tutuku, e whakahoko ia ke saion e whamanatu o whatu ki ta takamotonga ua, e kamata e taimi nima e fiafi. O kua atu pe whainga maari e, o mo ngahi whaianga lotu takitaha, ka tau lava kotoa hake whataha mo ngahi hiva saion e. Ia ono ngahi rea ki me ngahi to wako, ma kwa rea nima, e tau whaafi e fiai mo whamaa whana ia ke ngawe lahi ko whae ahoni. Ave kotoa pe ike egi, Nengo ko pongpong mo mea ko toa be i he tuku ko ia o whanonga au wike. Ko e aho ia, ko e ha ere whakatu ia sisu. Whampe ki tau whanonga mo ia, te waki mo e wike tabu, ke wike ku tau manaki ai, mo e whukatoanga po tau whai ahoni.
Fa mole pe, wange fa nga mari e koni. Apina. Kata ki pe fralolo aki bahatain doni kone ke tichei. O mi wagi fasi e kau fai fatongia komiti moe. Piti ege na ki ope o fa ka e wang hatain ke frama opo fralele yak na tolu na verify e tau. Paanga ah ko ini. Tago yai neongo ogo lahi pe ngai ofa fra hoko mai tala tau amone fra mai te mai wafe amonite. Ke tokoni ke ta olunga ko ia fanga longo noa. Koe neongo pe ku te ke a umai ka fe mau pe ke fanga hoko ate ngai ofa pe he ko pau pe ke a umai. Koe ai tiche amore ta ima mau ki foi fase taha tau te fao ka toa o te ata tangutu tau iloto malai pe a toki a fanga tuko tau fatongia ko ni ofa at malo. Malo mai ma. Como fascina. Owa. Oke na ko dia golunga. Ya mai lo malai. Ako fast lasi. Komiti, PTA. MC. Udah kaya. Kola ba homo fasi mo fia. Kole atu te hoko atu e ngahi. Malo, koe talunga tāpuni o katoa ngai ahoni. Mo whanongo lele mai ki ai, tua melie. I whakala, o whiunga koto e ofa ko ia pa moe paanga, e nima mano ta hafe maa whanoa. Nima mano. Malo.
mai proki ai opa pa me pua matala koula. Koi panga ni mafetonga ke to wako ko e pua matala koula. Malo ofa. Kau malu atu, ayo pun duduk jauh tadi mai. Kafe dia, kau matala koula, tola ini mafe. Kau macam tu, lingkar dari kita aku. Kafe dia, aku kan tahu dia ai ofa. Kau tahu, kita tahu. Kita ni ni pergi komiti PTA, sama komiti. Kau kata aku tahu ngai setengah. Kau malu ayat tu. Kau maaf open ngai setengah kau ini. Malo. Mole atu ke to wako ko ni mo kataki ko kau tolu ben ko tau ngawe ben auli fa mole pe ka pa to no me ka fai pe tau ngawe ye funga e mau fe ave mo panga kun ko taki me ke te pile ko le foka mole atu lewe tau sa pade mole tau ka to nga honi ko le fenga mali ko ni ke ave ke tanta iki ofsa kolo ken fai le foka malo ko tau ka to nga ki mo ai pe le to foka hoko atu. Ko e talunga tapuni, ko ni mamano ni mafe, whanoa, tua melie ia, o tu te mo fie mali e ki ai, whamole mole. Malo ia, taulea whamalo, whai e tandai ki ofisa kolo, e ne whai whamalo e katoanga ko ni, mo whamap opulele me pe ai katoa e ofa e honi. Ko ni kokole me pe pensimani kato, whai whikau, wange pe mua ki e whai whikau se mista la singa, kene toki whakaose tau katoanga he kunau mau inga. Ia he ofa ko fai me apia ko teu tapun chiriva. Malo pito. Patulovat. O koutui. Koi momeniti eni. O tau whakamoni. Ko whaka historia kātoanga e aho eni. Ko tui maulolo e aho, ko mea pēku mu whee whanongo he taimini, ko ho mou ofa ke whakahātu e ola. Kai tuku mua ke he motuan ke atu ha whakamālo. Whee tuku ha whakamālo ke he tui o langi, ko ia koe whakalaolawa na tula. I hene whakaofo, talu me he tua purei luluna tau ilo, e tō hamatangi. Ta ke oi ko no whakawai ia ke lawa tō whae tau tō akau. Ahoni, o mō mātā ki he whakaofu ai autua. Pako iai, tau whakamālo iai. O ta whakamālo ki he ek minister, o tui ku pekene mea heni ko tui ku lawa ki he whatongi ai pureanga. O ta whakamālo ki he tarekita, pehe ki he pureako e korisko ria hana. Kai pehe ki he kau wa, ko tui na o ato folo na fwai akau. Koe kakai a tonge ta whakapapa ma kehe ki ating nau tolu, na nau fofua, ako i he apia ko eni. O ko whi e tuku ha whakamalo ma kehe. Ki he media, mo e live stream ko tui, ka pana i kai e si nihi koe ni, he kai ke a watu e kau tau katoa ngā ki ho tau ngahi. Family ki he ope. Pau tau whakamoni he whaistoria e kātoanga koeni. Koe kātoanga eni o mua. Koe kātoanga eni ai ngo tama pirinisi. Tama ko tungi pea mo pirinis kala nivalu. Ko mua eni. Koe fofua kolo mua eni. O tau ai pe mea ke makehe. Pau hoko ia he ahoni. Ai whaistoria ko ia. Ko tui ko ngahi media kon osko toa ka whakamalo ki he media ko ni ko tui wai tōu kona sponsor nau tolu
toki sio modolu whakapare I modolu he sponsor ko ia. O ko fie tuku hawha malo make. Ki e kau Palestini ko toa peo ngahi tau. Mau salute. Tau sio he ola e aho ni te motoki wakai ki ai. Whaka malo make he atu ki ho tau kai ngā mei muri ko tui mō mea mai. Kai ke maulawa be I heni o whai whatongia koe ni. Neongo e lockdown mo ngahi ha o anga mamani he aho ni. Ka ko mo kau mai tau I kuna e aho koe ni. Wha historia tau be mea neuhu. O teke aha mea pehene hoko I he whonuani. Pea mo e koloni. Ko ia I koe ke mo ua harea. Ke whakafofonga I atu. Ai Palestine PTA mo e komiti pure ako. Mo ki mau tolu ko toa be. O mo whai whatongia ko e komiti ngaue. O apia ko whakala a. O ngari fuloloa o toi lea e hoeki mo e kainga. Kai tuku mua ke whai whekau ke ne whai mo tala te ola ka tau mātuku na lockdown. Tua whāt. Teke whai e taulotu. Pea mo whakakato atu ai ola. O e ngāwe anga e aha koeni. Tau whaftai peke ho tua. Ko hina tau amanaki pe e kau mai. Pau tau fia. Ko mahino ku lotolotoi ho tau lotolotonga. O tau ikuna I a koeni. Kage ange ko e whamalo ko whai au sakolo. Ko e katoanga makeheni. Ko tāwho ki ai. Whiwhia motuani. Ko e lawe ai e ki apiako. Tau mana e whakawhi. Ko koe mautu peo le mai. Ko e whie vai merenga pē. Ko hi koe ngāwha. Ko e api tupu a koe ni. Ko e pēa e whiwhia, mo e whamalo. Ko hi koe ngāue. Ko whai pēia e he o tua. O ikuna I ho tau lotolotonga. Pau tau mo tau tō ki tau whiwhia e. O whamanata at pē, ange koe lea nei whai MC, ane nai ange. Ko whamanata at pē lotu a pongpongi. Ngai tō uako. Tua ai tō uako, o mai ake lotu a pongpongi. Malo pe o whai o tua o se meani, ke I mau luta pe no fo ai family. O le whakatoa, ko hiko ki rea pe ko talitali ki he whakatoa. O e ofa ko mo fuaki. Tai maria ai a pini. Pea mo I visone nai whaiki ai a sio. Pea mo I whakamu. Whamalofo ki he whawhikau. Te au me whakamarie. Marie foki. E kualu pe me a ia o tau iku pe. Ke whakafoki pe. Ai lotu ke ako I siasi. Mo mālohi pe mo tolu he aiseniti. Tu pēr lotu ko e mau ki matai koloa ia. Ke mau puke pe. Ko tu e aonga pe. E whanonga au tau whai. Kaike, o le whakatoa. Kaike a rea maua. Ko whakatoa pe. Ai whatongia ko eni. Ko kou nau ki ai.
Koe ofa. Ko mou lototo. Ka bega ting nau tolu pe mi heope. Ke tau kau whakataha I hono fuaki hea hokoeni. Au whiunga whakatoa ia. Moi panga e ono kilu. Fitu mano. Ono afe. Nimange au valuhiva. Sente taha valu. Ono kilu. Fitu mano. Ono afe. Nimange au valuhiva. Sente taha valu. Ogole tau whai pas whawhetai ki o tau o tua. I he whatafe ngā monu ko le whai. O tau ina siai. Tau hai bea ki vespeta. Ko le puna ke. Hua mai pe tau kau e whamalo. E whai aga tau lotu. Pe tau tutuku. Tau lotu. O tua au mau whamalo atu. Whamalo atu o kau mai. Whamalo atu o whalo tua e ka kai koeni. Ka mai si kau ako tutuko toa pē. Tonga ni kau mai o tumuri. Ko haiki mau tolu ke toi whakamatala. O toka fio I hea fiona ai fuaki asi masiva. Tāpukina ngahi kātoko toa pēna e whai ai fuaki. Tāpukina ngahi nima kotoa pēna e whola. Ke whamoni ke tālau whai he o whola. Ko e fuaki o mau whai o toka ngahi hea fiona. Hoko te tau whanonga. Ko viso ne ku mau sio ki ai. Whakakatoa. Ai ānaua meri e loto e tare ki tāko. Ka mai PTA pe ke kau whaiako mo kau wako tutuku. Mo kau fie pou pou ko toa pe. O mātuunga e mau heni hea hoko ni. Whakakato. Pe whakaola. Te tala e langi me mafia fiona. Langi me gloria au mau whafoki e tue ki hoa fio. Ange gore au mau whanong ki ai. Tuke mau puri ki mui. E wana mau kai haase a langi a fiona. Kai hiri o pe a fiona. Ia teki mau tolu ke tai ngata. Whamalo atu e tali lotu. Whamalo atu I ho ongo I ki mau tolu. Whamalo atu I Emelino ke whakatoka I ho maulu tolotonga. Tau tutuku a. Awe moi ki mau tolu ko mau ngai foutuanga. Kai ngalo a hapongpongina pa mono folfola. O mau tuka kato at ki hafiona. Mea ngawe ki mau tolu neo mo e mau taife unga. Ya ke lang ia ka kato ai pea ho afio. Pe tau pua ki ai ki ko sisukalaisi. O whalaia o tuako e tamai. Whio I tu mau, o tai mamotu, mo lau mare mano ni. Lau mare mano ni. Ko e nai ofa. Whakaonga I ke finalo e a fiona. He a hon peo na hiri. Kai whai peo tai ngata. Le meni. Whamalat ke tatai whai whikau. Ta mea, ai mea ki whiwase taha. E tau mātuku aki.
one for the road. Mari, mari. Owa.
Johnson, I'm the old Rasta and Hornet Tools. Listen. Now rock it to the sound of DJ Rasta. Mau